Thank you. Bon après-midi, chers followers et auditeurs de Mo Radio. Plaisir de vous retrouver en ce mercredi 18 décembre pour nou l'émission Plein Feu sur l'actualité, Spotlight. Nou pou koz, kouma zot trouve, le skandal MIC Silver Bank, ankor enn fwa, avek probableman, kouma nou ti pe dir li, bann arestasion ki pou koumans a prevwar. Deza, nou ena enn notis de arrest upon arrival kont lansien gouverner de la Banque de Maurice, Harvesh Seegolam, ki touzour aletranze. Nou pou koz osi leta de notre économie, enn tanpet finansier ki nou pe fer fas, selon le Premier ministre, e eski nou pou bizin led bann pei etranze, eski li enn bon desizion du gouvernman ou eski nou ena bann lezot opsion? Nou ena, dan sa lemision la, kouma zot trouve, nou finn ena enn interview de Kee-Choong Lee Kong Wing, ansien depite du MMM, ansien responsab du dosie ekonomik du MMM, ansien prezidan de la SBM Holdings e osi obzervater politik e osi ekonomis. Li pou donn nou so lavi lor bann skandal ki nou finn tande par rapor a la MIC, dilapidasion de fon piblik par le MSM, me osi enn zafer ki tre inportan, kouma nou finn trouve dan le skandal MIC, se nominasion bann CEO, bann chairman lor bann board de bann kor paraetatik. Alor, sa semenn la, nou finn tann o parlman ki enn sif de 700 milion roupi finn avanse par le minis de lenerzi, setadir Patrick Assirvaden, ki dir nou ki 700 milion roupi finn disparet de lakes de la CWA e pou bizin ena enn lanket lor la. Nou ena 82 miliar roupi osi ki finn tire par la Banque de Maurice pou inzekte dan MIC e osi nou ena bann skandal o nivo de la MIC, a linstar de Pulse Analytics, kouma Naren ti koz lor la dan nou studio kelke semenn de sela. Nou ena osi Air Mauritius ki finn angoufre 25 miliar de roupi. Tousala finn pase pandan sa dernie 5 an la. E nou kapav dir ki apre le sanzman du gouvernman, kouma le Premie Minis finn dir, pou bizin rann kont. Donk, premie ki pou pas alatrap, for probableman, kouma mo dir zot, lansien gouverner de la Banque de Maurice, Harvesh Seegolam, ki, nou rapel, ti nome par lansien rezim kom gouverner de la Banque de Maurice. Ti ena osi enn reprezantan de la Banque de Maurice o nivo de la MIC. Nou finn trouve ki bann skandal finn ena o nivo de la MIC. Li konsern la kanmem larzan piblik. Eski li pa'nn ler pou ki nou trouv enn solision pou ki gouvernman e larzan piblik aret gaspiye a se pwin? Me ena osi enn lot laspe ki tre inportan. Souvan nou trouv ki bann koupab, bann dimoun ki responsab de sa bann skandal la, zot inpini ou zot gagn golden handshake. Antretan, gouvernman kontign perdi kas, lepep perdi so larzan, se parski se larzan kontribiab sa. Quel est le vrai problème de sa sitiasion la? Eski nou kapav enn zour trouv enn solision pou sa sitiasion la? E eski nou bizin revwar osi le mod de bann nominasion de sa bann dimoun la o nivo bann board, parski kan nou gete zordi, kan nou get sa bann skandal o nivo MIC la, a se demande, be, a kwa ser sa board e bann board members ki ti lor sa board MIC la? E zordi, nou ena enn ansien prezidan de enn kor paraetatik, nomeman la SBM, Kee-Choong Lee Kong Wing, ki pou vinn explik nou, pou vinn partaz so lavi lor sa bann nominasion la, e osi li pou donn nou bann solision ki li, li panse ki nou kapav fer, amene pou ki nou amenn enn vre riptir kouma le Premie Minis finn dir limem. Donk, mo pou toutswit baskil lor interview ki nou anrezistre yer avek Kee-Choong Lee Kong Wing, e answit nou pou retrouv Naren dan nou studio akote ar mwa, kot nou pou komant linterview de Kee-Choong Lee Kong Wing e osi Naren pou fer bann nouvo revelasion an se ki konsern bann skandal o nivo de la MIC. Mo pou dir larezi si nou kapav baskil lor interview de Kee-Choong Lee Kong Wing. Vwala, lezami, nou finn gagn enn peti sousi avek linterview anrezistre de Kee-Cheong Li Kong Wing. Nou pou vinn avek li petet inpe pli tar o kour de lemision. Nou ena a me kote Naren ki finn rezwenn nou an se merkredi. Naren, bon apremidi. Bon apremidi, Jasmine. Bon apremidi, lezoditer. Question ki la. Alor, mo ti pe dir bann oditer, inpe pli boner, Naren, se ki kouma nou finn trouve, lafer MIC Silver Bank pe fer laktialite ankor enn fwa avek probableman larestasion de lansien gouverner de Labank de Moris ki probableman pou arete a so arive an atant a Moris. E osi, se ki ena deza enn lanket ki finn demare o nivo de la Central CID. Ou finn dir nou, Naren, kouma finn servi MIC pou depans bann kas pou donn bann ti kopin. E la, kan nou get skandal Pulse Analytics, se ki nou trouve, se ki efektivman, vremem finn ena konivans e konplisite, mem o nivo de la BOM e de bann kad, e bann manm di board de la MIC, pou ki dekes sa larzan la a enn vites gran V, san mem pas par bann prosedir. Yes, wi. Jasmine, sa zafer Pulse Analytics la, bon, finn ena so linportans, parski premierman, zot inn rod servi enn sondaz bidon pou zot inn sey manipil lopinion piblik. Normalman, se sondaz ki swiv lopinion. Sa la, li inn rod lead lopinion. E enn fason fos. Mo panse bizin enn deli sou Representative of People Act, bizin enn deli par la. Donk, li grav parski zot inn servi larzan lepep pou kouyonn lepep mem. Dezieman, li grav osi parski, kifer li grav? Parski lapres, rol lapres inn zwe. Enn tit de pres ki nou kapav dir L'Express, kot mo ti pe travay. E mo ti zis sispann zis a set epok la. Donk, li grav. Me ena enn zafer, personn pa pe poz kestion. Sa sek la kan signe, bizin de signatir. Kisannla inn met premie signatir? Kisannla inn met deziem signatir? Si ou pa dimann investment committee, ou pa dimann board, ou pa dimann Jitendra, se sa. Donk, dir lot la, la, pa mwa, ali la. Kisannla inn sign sa? Mo pou dir ou, signatir otorize, se premie signatir, se Jitendra Bissessar. Deziem signatir, se swa First Deputy Governor, swa Second Deputy. Donk, swa Madam Gopal, ki inn demisione, swa Kona Yeerakoolnaloo. Vwala, se li, sa de la. Donk, bizin dimann bann la. Sesi di, zafer Pulse Analytics, li grav, tre grav. Me alafin, li konsern zis 10, mo kapav dir zis, ant gime, 10 milion roupi. Parski lor sa, inn demann 250 milion, li gagn zis 50 milion, vit, vit. E inn resi blok 39 milion ankor. Donk, 10 milion ki ena Bangole, la, inpe partou, Dubai, sirtou. Kouma Mervyn Bitton inn montre nou. Li grav. Me ena pli grav ki sa ankor la. Ou konpran? Lor zafer MIC. E mo panse, nou, si nou ti dir, Jasmine, donn bann la zot letan, e lezot fer zot lanket, parski bann gro la. Me nou reflesi boukou. Mo ekout konferans de pres Sithanen trwa fwa. E la, mo gagn sok. Bon, taler mo pou dir ou, les mo dir ou dabor, gramatin, mo lir, kouma osi petet, enn post de Paul Lismore. Li dir ou, Medine, ki enn konglomera, li gagn 2.5 miliar, alor ki li enn sibsidier labank nimero 1 dan Moris, la FCB. Hein? Ki fer, mo krwar, 16 miliar profi, mo krwar, li pli ris. Mo pa ankor check li bien. Si sa vre, pi inn pran larzan lepep, inn pret labank pli ris dan Moris. Ou kone ki arive la? Si li vre, la inn pret li 3 miliar, 2,5 miliar ou 2 miliar, la inn pret li sa kas la, pou li vinn fer sa. Li pey selman probableman otour de 3 poursan. Lintere. Lintere. Lerla li, li pret sa bann gouvernman, misie ordiner, misie Jaswin, misie lot, li pret sa 7 poursan, li pret sa 7 poursan. Li gagn profi de plis de 100 poursan lor nou latet. Savedir, kouma nou ti dir dernie fwa, Jaswin, Covid, se enn lakoup. Se enn lakoup, se enn lokazion pou bes kas. Savedir, pli zot pret bann gro, pli ena bann partaz, ou kone sa. Kan ou donn, pli ou donn for, ou gagn for. Ou konpran la? Donk, pou mwa. Donk, la, seki nou pe dir nou, Naren, se pa zis bann dimoun ordiner, me se pa zis bann dimoun ordiner, me osi, se pa bann konpagni de Leta, me osi bann konpagni di prive ki benefisie de larzan de kontribiab, avek seki ou pe dir, enn to lintere ki odesi de seki nou abitie trouve. Wi, enn to ti fix, nou pa kone ki to li pran pou li, parski zot pa'nn dir, li 3, 3,5, alor ki to dintere, li vinn ziska 7 poursan, se la la. Donk, si nou konpran bien, si li vre, sa ki Paul Lismore dir, si li vre, nou finans enn vas pli ris ki ena dan Moris. Setadir, otreman di, nou angres bann vas plis. E Covid la, bizin fer lanket lor la. E se sa, Jaswin, ki mwa pe inkie, kan mo tann Sithanen. Li dir, E zisteman, kan nou ekout le gouverner de la Banque de Maurice, li pa fer eta de sa ditou dan so konferans de pres. Li koz zis Pulse Analytics. Me se sa, ou kone, kouma mo kamarad Ramlagan, Raj Ramlagan ti dir, ou kone, li, dan lepok romain, Sezar ti pe, pou diverti lapleb, setadir lapopilasion ordiner, hein, li avoy enn dimoun tanzantan dan larenn, pou al lager lion, oubien soz, ou konpran? Sa li vinn fer la. Mo pa dir ou li pa grav, Pulse Analytics la. Li donn nou sa, li dir sa, li sot ozie. Li donn nou sa, li fer lanons pou aret Seegoolam, tousala, me bann gro la, li pa pe dir. Sa, taler nou pou vinn lor la, la, li grav, terib sa. Hein? Me kisannla pou, li ve dir, li pe negosie ar konpagni la, pou sanz to dintere aster la. Aster la, pa avan la. Aster la, pou sanz to dintere, me ki finn fer sa bann deal la? E mo poz enn kestion. Anfin, mo permet pa poz dimoun lakestion. Ki Medine inn fer ek sa kas la? Si zame li gagn sa. Savedir, ou pe dir nou la, Naren, pou refer enn recap, se le group Medine, wi, finn gagn enn loan avek MIC. Loan oubien debentures, enn debentures, wi, o nivo, a oter de 2,5 miliar de roupi, diran le Covid. Wi. E kan nou get pli gro aksioner di group Medine, wi, se labank MCB. MCB. E zot inn gagn sa avek bann to dintere preferansiel, wi, ki odela de tou bann benefisier, bann lezot benefisier. La, ou mem al pli lwin, ou dir nou ki pe esey trouv enn lakor pou ki revwar le to dintere. Savedir ki kelkepar, efektivman, zot dakor ki to lintere ki donn zot koumansman la, wi, selman finn kontra an beton, ha, pa kapav sanze. Selman lepok Padiassi, lepok Seegoolam, lepok Jugnauth, li finn kontra an beton. Alor ki dir lintere la fix, e petet zot ti kone ki lintere pou repo rate apre. Savedir, e sa pa premie fwa inn arive, hein. Mo rapel ou sa, lekonomis ki, Morisien ki travay Lamerik la, Sameer Sharma, ti ena so interview dan Weekend, li dir, be, la, li dir sa, ti, mo rapel li ti ekrir sa lartik la, ti met sa kot nou, apre zot inn fer li disparet. Ki ou krwar bann labank ti pe fer? Ler to repo rate ti ba, li pran prete ek labank de Moris, setadir ek ou, 3 poursan, se pa de 3 pwin sa, ler li repret sa 6 poursan. Savedir li leve zete pe profi li. Sa mo trouve zot vinn pli ris. E State Bank, li, malgre tou sa, li pa pe vinn sa, li pa pe fer progre sa kantite la. Bon, pou mwa, se bann, inn angres ankor plis, e an retour, zot inn gagn zot par, probableman, si pa fer lanket, si pa fer lanket, ou Ou kone, mwa, mo trouv sa grav, terib sa, mo dir ou dernie fwa, sa gouvernman les sa ale, pou al konsantre nou atansion avek Pulse Analytics. Me si nou get bien Pulse Analytics avek Menlo, rien à voir, rien de seki nou pe koze la. Li pa konparab ditou, pa milion, pe dir laba, isi, nou pe dir 10 miliar. 10, pardon, 10 milion. Wi. Probableman, pou montre ou sa, ou konpran. Me pou mwa, sa li grav. Ou kone, Lafrans, mem Langleter, kan Leta pe ed bann konpagni, li gagn drwa vinn cheke ki fer ek sa kas la. Me la, pe paret, kouma dir, mo pa kone si Staline pou vinn apre ek lot deklarasion. Paret kouma dir, be, bien done, mo trouv Bérenger, si dir, Paul Bérenger, ena konpagni ki merite. Bon, si mo ti laba, mo ti pou dimann li, be, misie Bérenger, ki bann konpagni, hein? Bon, si mwa li ti pou dir mwa, ou kone, mo pa kapav dir non, par si, par la, hein? Staline, se parey. Me ki sa bann konpagni ki swadizan zot merite la? Mo anvi kone ki sa nou merite la. Dir nou, ou konpran? E ena lot pli grav ankor, nou pou koze la, sa. Me la, Naren, nou pe koz 2,5 miliar de roupi gagne par le group Medine. A se demande si, kouma bann dimoun pe poz lakestion, si MCB, aksioner mazoriter du group Medine, kifer se MIC ki bizin vinn an ed o group, e non pa, parski kanmem, kan nou gete, ena pa mal de konpagni du sekter prive ki fer de profi par miliar diran sa bann dernie lane la. Wi. A se demande, be, kifer zot vinn tap laport, bann dirizan, bann otorite piblik, alor ki laba zot pe fer profi par miliar, eski ena enn konivans ant mem sa bann sekter prive la e le minis de Finans ou mem le gouverner de la Banque de Maurice a lepok? Si sa vre, probableman. Zot bizin kone, zot pe donn kas enn konpagni ki posede a, mo ne sais pas à combien pour cent, par labank pli ris dan Moris, mem lantrepriz la pli ris dan Moris. Bon, sa la, les nou etidie li bien. Me seki pli grav, Jasvin, touzour konferans de pres de Sithanen, se lafer Omnicane. Ekout mwa ki li dir nou la. E li dir nou, inn aste enn later. Bon, li dir koumsa, bon, nou aste later. Li pa dir inn aste sa sirevalie, hein. Dapre bann lartik de pres, dapre bann ransegnman mo gagn, sa terin la ti vo 2,2 miliar, mo krwar zot pey sa 4 miliar. Hein? Mo pa ti kapav ekrir sa kot mwa alepok. Savedir terin ki Omnicane inn aste la, ki, non, ki Omnicane inn vande, vande MIC. A MIC. MIC. Ok. Sa li ti fer sou Mon Désert, mo krwar, Smart City la. Smart City, wi. Ale. Li dir, get ki Sithanen dir. La, mo koumans gagn dout lor li la, hein. Sithanen dir, bon, pa fer nanye, later, so pri pa revalie. Savedir, dan liv, li pou mete MIC, li pou revalie li, li pou get enn boug par la, enn revaliater, li pou dir, bon, aster li vo 6 miliar, nou fer 1 miliar profi. Aster si, kouma si li vann, li pou gagn 5 miliar. Ale, dizon li vann, li gagn 6 miliar. Me enn zafer, parfwa, kone, mwa meyer ki sa bann politisien la, sirtou kouma Sithanen, li krwar li pe kouyonn so piti. Si li vann li 6 miliar, konbien profi li pou fer? Dir mwa, 6 mwin 4. 2 miliar. Li pey sa 4. Wi. 2 miliar. Wi. Me si li ti aste li 2,2 miliar, konbien profi li pou fer? 4 miliar. 4 miliar, wi. Nou perdi 2 miliar. Si nou vann li la, bon, ekout mwa bien la. Si nou vann li, nou perdi 2 miliar. Kisannla gagn 2 miliar? Omnicane. Omnicane, wi. Me get ki li dir? Li dir, me pri later pou monte. Abe vann li, mo gete. Ale, donk, ale, si zame li gagn klian pou 6 miliar, hein, mo ti a bien kontan. Me mo doute. Sa terin la, mo kone debaras ar MIC. Ou bizin kone ki fer. Zot pans pou fer enn smart city laba. Apre, mo krwar zot realize ki avion leve tout a tout er laba. Kote enn avion vini aster. Ou deza al Blue Bay? Wi, efektivman. Al Blue Bay enn kou, ou gete avion nek monte desann. Monte desann. Bann dimoun ti pe res laba, inn sove. Pou enn deskripsion la. Ale, si fer kouma dir, li resi vann sa osi. Nou fer enn mank a gagne. Be lerla, mwa, mo panse li pa pou vann li. Parski li pou vann li, pou enn oditer. Hein, oditer kapav dir, be ki arive? Nou perdi 2 miliar. Pa bliye, nou kamarad Paligadou. So oditer, ki bann la pa kontan. Paligadou ti pou dir, be, sa terin la, nou aste sa 4 miliar. Me kan li ti vo 2 miliar, pou ena tro pou lanket. Get ki Sithanen malin ki dir, get ki li dir. Nou, ekout mwa bien, Jasmine. Li dir nou, terin nou bizin garde, nou bizin plante, nou kapav fer enerzi soler. Depi kan Sithanen, hein, pou koz bann zafer plantasion, agrikiltir, Sithanen, kan li pans bann zafer anvironnman li? Savedir ki pe arive la? Zot pa pou kapav vann sa la, zot mor zot vann sa la. Pou al trouve. Aster ou pou dir mwa, be, kifer gouvernman travayis pa vande la, montre ki MSM inn fer? Non, li pa pou fer sa. Ou kone kifer? Si li ena, me la, me li ena lintere pou gagne li osi. Bann gran dimoun la. Zot si zot pou gagne la. Ah, sa mem ki pou arive la. Zot pou fatig ou ek Pulse Analytics, Medine e Omnicane, pa pou dir nanye. Parski sa bann dimoun la ki kontrol sa pei la. Mo pa pe koz okenn zafer, mo pa pe fer okenn referans rasial, kominal la, hein. Tou sinpleman, mo pe dir ou, pli ou ris, pli bann gouvernman pa pros ou, pli, sorry lexpresion, zot pou tir kalson e zot pou partaze. Se koumsa dan sa pei la. Hein? Pli bann la ris, pli ou pou pret zot boukou, pli ou manz boukou. Ou konpran la? Donk, ala ki'nn arive. Aster mo dimann mwa. Mo dir ou, Lafrans, Langleter, bann la fer lanket. Gete ki'nn fer ek sa bann kas la. Omnicane ki'nn fer ek sa kas la. Nou bizin kone. Li enn kado di siel, sa. Eski li'nn investi dan Moris? Savedir pou relans lekonomi? Kan li plant inpe pomdeter par la, sepa ki, mo pa kone. Oubien eski li'nn investi an Kenya? Ou ayer, Mozanbik, sepa kot li ena kas partou. Si sa vre, si se vre, Omnicane, li pran kas ou laser morisien, li servi, e a enn moman kot nou ti bizin pli boukou investisman, olie li investi dan Moris, li investi sa deor, posibleman, nou bizin kone. Aster ki li investi sa deor, ou kone ki arive? Ena enn exod de deviz masif. Kouma ou krwar zot al investi? Ou pa interese dan Moris aster. Ena enn gro dezinvestisman dan Moris. Ke se swa pou bann lindistri sitriyer, ki zot anvi arete aster la, zot pe al fer sa an Afrik. Ke se swa lotel, ke zot pe al dan le Maghreb, zot pe al dan bann lezil, zot pe dezinvesti dan Moris. E avek led di gouvernman. Si se pa enn krim ekonomik, sa, se kwa? Me ou pe dir, si sa se vre, Naren, la ena enn problem. Si Rama Sithanen, li, antan ki gouverner de la Banque de Maurice, li esey nway le pwason dan so konferans de pres, e aster ki nou koumans gagn bann bri d'informasion, kouma nou, le gran piblik, la, pou konn laverite lor, efektivman, eski la, ou pe remet an dout seki Rama Sithanen inn dir, eski nou, nou bizin fer konfians la Banque de Maurice e pran tou seki li pe dir nou kom laverite? Ziska prev di kontrer, mo limit mwa a seki li dir, nou gagn letan reflesi, nou gagn bann informasion, mo pe dir ou non, mo pena la. Aster, si li pou revinn, e pa li selman sa, hein, deryer li, bizin ena Premie Minis tou, hein, Ramgoolam ki ena tou sa, Bérenger tou. Si pou ena lanket, lerla nou satisfe. Donk, se not rol, nou, Mo Radio la, pou veye. Zot pa gagn 60-0. E se pa zis Omnicane la. Pa akoz Medine ki zot gagn 60-0. Pa akoz, se pa kisannla. Akoz bann ti dimoun ki vot li. Si gouvernman pou rod kouver sa bann gro deal la, pou larg nou Pulse Analytics tousel, pou al fer nou veye kan Seegolam pe vinn dan avion, bann ti zafer koumsa, me la, li pa pou bon. Nou, nou bizin denons sa. Ou panse ena lezot pli gro pwason ki Pulse Analytics e Menlo dan lafer MIC? Ah be, kouma mo fek dir ou? Kouma kapav prouv sa? Ki'nn fer ek sa kas la? Ale, li donn garanti. Ale, la, Omnicane la, nou'nn aste later la. Sa enn lot deal sa. Nou pa'nn pret kas, ni met kas dan konpagni la. Nou'nn aste so later, sirevalie, petet par 2 miliar. Ok. Sa li grav. Ena ase pou ankete, gete kisannla inn evalie sa, e met dan prizon. Sa, ena la. Pou Medine la, si sa se trouv, e si, premierman, si sa se prouv, si prouve ki vremem Medine pa ti bizin kas ar nou, ar larzan lepep, li ti kapav pran ek MCB, MCB, fo pa kone, ti kapav finans li, Me o to de 6 poursan, mo pa kone, dizon 5 poursan. Sa ti nou pran larzan lepep, enn konpagni osi ris ki sa, e pa kone ki li fer sa, bizin fer lanket. Sa de la, pa milion la, pa vinn koz nou 10 milion roupi, koz nou sa, aster la. Mo panse li grav. E ena enn pake ankor koumsa la, mo pa kone kisannla pe kouver la. Mwa, mo pe dir ou, mo, ler mo get bann intervansion dernierman, bann konferans de pres, mo pe koumans perdi konfians. Mo dir ou, nou donn zot benefis di dout. Lontan, ou rapel, mo ti pe aret ou, mo ti, nou donn zot zot letan. La, mo pe koumans perdi konfians. Si taler mo koz enn lot zafer, la, mo koumans perdi la. Mo dir ou fran, mo perdi. Si taler vinn koz, bizin plante. Eski pou ou la, ena enn lexersis pou esey touf sertin bann zafer e montre ke enn tip of the iceberg, alor ki zis pou detourn latansion bann dimoun? Bon, krwar pou enn cover-up, di cover-up. Se enn cover-up, sa, MSM. Mo pe trouve li pa drwat ver enn cover-up, di cover-up. Parski la, ou kone kisannla bann dimoun ki pwisan dan sa pei la. Zot ki kontrole. Zot ki kontrol bann minis. Nou pou gete. Nou pou gete la. Ki sa gouvernman la pou fer? Eski si taler pou vini, enn fwa letan, pou fer enn konferans de pres, apre poze kestion, dialog konfidansiel, ou trouv enn dimoun la apel li misie konfidansiel. Pa zafer konfidansiel ki paret dan L'Express la, hein. Apel li misie konfidansiel. Ki sa koumsa la? Mo trouv sa bien grav, mwa. Nou bizin kone. Nou bizin kone ki'nn arive. Par exanp, mo pou dir ou, ena enn lot zafer, setaner, inn fer mwa gagn sok. Nou pe al lor lot size la, si ou permet mwa, lor Silver Bank. Efektivman, wi. 8 miliar inn perdi. 8.1 miliar. Mo pa kone konbien zour li pran, li dir pa pou gagne sa, fini, bliye. Bon, ena lanket. Wi, de tout fason, li mem, li dir ki sa fer zis ki enn semenn, li rant o nivo de la Banque de Maurice. Dan bann premie indikasion ki li gagne, li pa donn lespwar, li pa le donn fos lespwar bann dimoun. An dot mo, ki li fini fer lakrwa lor Silver Bank. Zisteman, si li enn semenn tousel li fer, me kifer li fini dir sa? Li dir bann la, bliye. Kifer? Nou bizin ale, mem pa pou gagn kas la, nou bizin kone kouma donn sa bann loan la. Parski la, ena bann larzan bann Morisien osi ladan la. Zot inn avoy enn let yer, nou tande, a labank, a Citadelle, kopi Gérard Sanspeur e kopi Premie Minis, Minis Finans, kom Minis Finans. Bann la pe rod zot kas. E sa ki pli grav ladan la, mo panse, mo dir ou sa dernie fwa, mo pou explik sa bien. Ena bann fo soupson ki sa bann larzan la, apepre 6 miliar, inn sort dan bann pei de Les. Inn vinn Moris, inn tranzite apre inn ale. Savedir inn blansi. Inn blansi li dan Moris. Si Sitadin pe rod kouver sa, mo konpran li alalimit. Parski Moris pou degrade sinon. Hein, vinn dan lalis rouz. Me sa bann dimoun ki met Me a se demande la, Naren, ki nou prefer? Eski nou swazir pou kouver sa, alor ki nou pe koz larzan de kontribiab, larzan di piblik, ouswa nou swazir nou get o nivo internasional, si pa nou pran dan lalis rouz, nou pa pou dan lalis rouz? Ki sa, Jasmine? Non, li pa anpes fer lanket la. Kanmem o nivo, Maubank, pardon, Silver Bank, kisannla inn otoriz sa bann soz la? E ladan la, Seegolam so rol, so soz pa tro bon, hein? Seegolam ek Banerjee deryer li, hein? Ladan, rol ki Banque de Maurice inn zwe dan Silver Bank. Li ti ena enn, mo trouv dan sa let la, inn mete, sa bann dimoun la ki inn ekrir la. Zot ti ena, Banque de Maurice ti avoy enn inspekter, ek de trwa inspekter, ek enn ladan, repite pros di minis, alepok, pou vey tou. Be, zot pa'nn trouv nanye. Zot pa'nn trouv bann loan pe kontinie. Ou konpran la, Silver Bank la, premierman, ena, semble-t-il, enn konplisite de la Banque de Maurice, setadir les autorités régulatrices, e ou vinn dir pa pou fer nanye. Me bann dimoun la pa konn sa, zot. Ena bizin ena la kontinite de Leta. Ki se swa travayis, ki se swa MSM, kouma ou kapav vinn lav lame? Mo trouv lademars de Sitadin, li tre, tre soupsone. Mo trouv li tre sispek. Tre, tre sispek. Li pa enn fason pou li rasir bann dimoun sa. Mo dir ou fran, parski la, mo explik ou sa. Li paret ki bann la inn met larzan dan Moris, apre larzan la inn al deor, Dubai, se pa ki kote la. Kroasi, pa kone kote ale. Savedir inn blansi. Me Moris vinn, kouma dir, sa deterzan la, ki lav pli prop. Ou kone la, ti enn reklam la. Monsieur Propre. Wi, wi. Deterzan ki lav pli blan. Sa li grav la. Sa fer lanket kanmem, kone. E An mem lokazion, bann la bez larzan Leta, larzan bann ti epargnan tou. Pa bliye, Sir Alan pa'nn dir ou konbien Leta ena antou. Konbien bann institision piblik ena, li dir zis Minister Finans ena 500 milion. Wi, apre, li donn tou bann sif an term de poursantaz. Ena sif. Wi. Non, Silver Bank, non, non, Silver Bank. Savedir, mwa, selon mo informasion, ena plis ki 1 miliar. Plis ki 1 miliar, larzan de bann institision kouma NIC, kouma bann konpagni de Leta la. Minisipalite, wi, konpagni Leta, minisipalite e le Trezor. Ena sa, apre, ena bann kouma Vacoas Multipurpose, ou kone la, enn kooperativ Vacoas, kot bann ansien soz, direksion, avek Madam Parmessar, wi, efektivman, ti donn kas a enn boug apel Itou, ki ti pe koleksionn loto, tou le mwa, enn loto. Ala ki ti pe fer, bann la fini perdi sa kas la, la. Ala la, zot perdi ankor la. 5 milion, mo konn plase laba. Ok, sa, Vacoas Multipurpose, sa, ena 5 milion ankor laba. Wi, me sa, li met presion lor zot, sa. Konbien koumsa met presion, bann la? Eski pena lanket? Gramatin, mo pe koz ek enn konseye de ladministrater de Curepipe, mo pa pena lanket. Mo pa kone, mwa. Sir Alan dir, ferm paz, res trankil, pa koz nanye. Tou sa kokin la, MIC, Silver Bank, pa pena lanket, mo pe redir ou, si sa gouvernman la fer cover up, donn cover up, li merit enn gran koutpie li osi. E 60-0, mo pe dir ou, si li fer sa. Apre, pa vinn dir, se pa Moody ki pe dir, pa aret intel, pa aret intel. Mo konsern rimer ki pe fer ni la. Sa Moody ki pe dir, pa fer lanket. Ale, si li, mo pa kone si li vre. Me mo gagn linpresion, manier linformasion la kot inn sorti, mo gagn linpresion zot mem pou fer krwar la. Ki fer pa paret li, parski Moody pe met presion. Ki Moody ki vinn dir ki vinn fer isi. Sa ki ti vot twa, Moody. Parski demande si, eski, si sa vre, Narayan, nou poz nou lakestion, eski se le Premie Minis indien ki pou vinn dir bizin pran sanksion kont bann koupab ki finn dilapid bann fon piblik, nou pa pran sanksion kont zot, e lerla ki arive, larzan la perdi, o final, se lepep morisien ki ankor enn fwa perdan, e se nou ki pou retrouv nou pou pey sa fardo. Mo pe dir ou enn zafer la, sa bann gro lintere la, mo pa pe koz okenn zafer, mo pa pe fer okenn alizion rasial la, hein. Sa bann gro kapital la, zot ki pe kontrol lasitiasion. Hein? Ou kone Omnicane dwa 80 milion Bramin? Me zisteman, Narayan, kan nou koz sa bann gro konpagni la, nou trouv ki dan hospitality, ena boukou, boukou konpagni ki gagn loan avek MIC. O nivo, enn lot zafer ki Rama Sithanen pa'nn dir nou, konbien kas ki'nn fini rekipere par rapor a sa bann lotel, bann gro konpagni otelri la, parski kan nou get sertin de bann konpagni otelri la, non? Kan nou get zot bilan de lane finansier lane dernier, zot inn fer profi par bann miliar. A se demande, be kan eski zot pou retourn sa kas ki zot finn pran MIC la, e eski zot fini koumans retourne? Zot pa pou retourne, zot pe pey 3 poursan. Samem sa boug sa, me selman dan interview li donn a Jean-Claude Antoine dimans, li dir bizin fer an sort, kan ou ogmant zot lintere la, zot pe plito mo peye. Parski, ou kone, plito mo ranbourse. Me bizin fors zot, gete ki fason ki pou fer. Pa mwa ki pou al dir li sa. Gete ki pou fer. Donk, pou MIC, mo trouv Sithanen, pe osi le gouvernman pe brush aside, pe dir, bon, inn fini aster, tourn paz, diayde. Pou Silver Bank, pe dir, diayde, fini, ki koumsa pou ale la. De pli gro skandal ki ena la. Hein? Ki, pa vinn dir mwa Modi, pa vinn dir mwa sipa ki lotorite, sipa kisannla vinn dir. Morisien vote pou kone. La mem ou pou trouve si vre zot pa fer nanye. Si vremem zot pa fer nanye, mo kapav dir ou, tou sa bann la parey. Mem zafer. Mem zafer. Mem zafer pou vinn defann mem lintere, pou vinn kouyonn nou parey. Mem zafer. Exakteman. Kan ou pe koz sa, Naren, sa fer mwa rapel enn parti di diskour de Navin Ramgoolam, mo krwar li ti pe reponn a enn kestion parlmanter lasemenn dernier ou sa semenn la, an se ki konsern linvestisman di sekter prive o nivo de Moris. Ramgoolam dir koumsa ki li admet ki le sekter prive kontrol 85 poursan de nou lekonomi e li trouv aberan ki komkwa linvestisman di prive inn bese konsiderableman pandan se dernie zane la. Eski deryer le rido nou kapav konpran ki pe sey trouv enn lakor pou ki sa bann, seki ou pe dir nou la, Medine, Omnicane, pa vinn o gran piblik a so demande? Non, me, non, ou kestion ki ete, eski? Eski pa pe trouv enn lakor deryer rido pou ki pa dir nanye e tou proze rekoumans kouma li ti ete avan, avek bann partisipasion prive, piblik, kouma nou kone ti pe deroule avan? La, mo pe koz ar ou, aster la, mo panse wi. Sof si ena lot zafer. Parski Citalin fini paret inn close dosie la net. Hein? E gouvernman osi finn dir dan konferans de pres, vwala, we, ena klian ki ti merite. Hein? Mo anvi kone ki sa merite la. Donk, ena bann deal ek sa bann gran dimoun la, sa bann pli gran posedan terien. Hein? Posib. Ki investi zot investi? Dir mwa. Mo dir ou, zot pe dezinvesti, zot pe al dan Lafrik, zot pe al dan Magreb, zot pe al dan partou, dan Lenn, tou. Zot pe ale. Zot pe kit Moris. Zot bien pran kas, aster zot ale. Aster, zot, enn sel zafer zot investi, enn sel zafer. E depi sa boug inn ale, bann la pe, personn, okenn zournalis pa dimann Ken Poonsamy ki so bilan. Ki so bilan? Nek inn fer vila. E ou kone, nou koze dernie fwa, sa mafia imobilie finansie la. Imobilie finansie. Sa inn fer zis pou bez kas sa. Bez nou lanvironnman, fer inondasion, nek irbanize partou. Sa ki zot le. Bez kas fasil, ale. Samem ki prive inn fer. Kote ena investisman dan lindistri, dan lagrikiltir, ou trouve ou? Mo pa trouve, mwa. Zot fini pei la, se pa, mo espere, Citalin sinser kan li dir li pou gard later la pou lagrikiltir, me mo kone, mwa, li pa pou fouti vann sa later la pou fer profi, sa later Omnicane la. Me mo pe dir ou, e Omnicane dwa Bramer Bank si. Li bizin sa non, dapre mo tande, 80 milion, alepok, ferme. Avan Bramer Bank ferme? Ferme, wi. Mo krwar Medine osi dwa. Tousala kapav explike kifer ferm sa labank la, konpran la, la, nou pa kone, nou pa kone, hein? La, nou pe rant dan bann domenn, nou konpran. Kouma enn dimoun pe dir mwa, e pa naz dan sa bann dilo la. Sa bann rena rekin ladan. Ou konpran? Me nou bizin konpran sa, aster Morisien nepli kouyon aster. Ou konpran? Ah, mo panse, me Morisien realize ki efektivman, kan nou koz sa de gro group la, se de gro group, kouma ou dir, Naren, se ki bann la kontrol tou bann lespas terien dan Moris, zot ena pli boukou later, me osi zot ena bann gro group konglomera ki zordi pe zener par bann miliar, a se demande kifer bann dimoun koumsa, bizin bann konpagni koumsa, bizin gagn led de bann fon piblik. Sa enn. Apre, deziem, seki Morisien anvi kone zordi, se ki kan eski zot pou koumans retourn sa kas la? Ou pe dir nou ki zot pa pou retourne, me ki nou fer dan sa ka la, Naren? Pe negosie la, pe negosie swadizan la. Bizin gagn rezilta lor la. Li pa kapav, se enn sa, get sa, sa lalis, sa bann ki dimoun ki gagne la. Li vinn piblik aster. Tou dimoun kone. Sitadin pa kapav kasiet deryer konfidansialite la. Li bizin arete ar sa. Mwa, momem dir, si Sitadin pa trouv okenn solision pou sa bann miliar la, hein, bizin fer li ale. Li bizin ale depi devan Moris, li enn boug danzere terib laba. Me ou panse ki la kot nou ete, ena dimoun o nivo di gouvernman pou pran le devan pou ki dir Sitadin li bizin fer lanket lor sa, si nou fie exakteman zis bann deklarasion de Rama Sitadin, se ki li trouv pou le moman zis Pulse Analytics avek bann Lopark e bann leres, li dir ou ki li pou kapav rekouver, e li pe get zis bann, li pe konsantre so bann zefor zis lor bann larzan ki pa pou kapav rekouver. Kisannla pou kapav dir li sa? Apar Ramgoolam ou Paul Bérenger pou dir Ramgoolam. Me mo pa trouve, mwa. Kisannla minis pou lev latet la, la? Hein? Kisannla pou dir li fer sa? Hein? Bizin rekiper larzan la. Zot pou dir nou, pa kapav tous zot lekonomi. Me ki lekonomi zot pe fer? Zot pe fer zis vila, zot pe vande. Sa, wi, mo kapav fer sa. Jasmine. Pa enn bel zafer sa, madam nouvel minis la, li, pou li enn gran zafer sa. Wi, ou kone, ou enn minis de plan ekonomik. Wi, wi, economic planning, Dieudonné Titène. Pou li, sa mem tou li. Me si pou zot sa, hein, me mo bien sav sa pei la. Sa kantite larzan rant dan pei la, deviz la, dernieman, se ek sa gouvernman, mo kone, mo pe dir ou, vre, boukou, boukou deviz inn rantre. Ou kone kifer selman? Ou kone kifer? Parski inn vann pei la. Kan ou vande, ou gagn kas. Enn, sorry, mo ti dir enn mo ki pa bizin la. Enn boug kouma Fawcett, hein? Philippe Fawcett, swadizan ti enn bankie, li malin, kan ekrir, li pe defann sa. Li dir, se pa sa kot ti pou gagn ka. Me wi, me ou vann enn sel kou sa, apre pa revande. Kan ou vann disik, ou gagn kas la tou le lane. Kan ou vann terin, enn sel kou sa. Kas la vini enn sel kou. Sa larzan vini la. Inn reale ankor sa. Sa inn al Kenya, inn al Mozanbik, inn al Angola, apre dir pena deviz. Krim inn fer krim, e sannla pe rod kouver sa la, krim ankor la. Pli gran krim. Eski nou bizin dir ki sa bann kas la, efektivman, ena enn posibilite ki nou pa rekiper zot, parey kouma Non, non. Ena li dir bien secure, zot sekirite. Me si ou ena secure, si li secure, si li secure, kouma, ou kone, parfwa labank, si li pran sekirite, me si ou pa gagn kas, ou al pran, ou al sezi sa later la, li mari lamerdman, ha. Ki pou fer sa? Li pou al sezi. Get mo pe trouv enn post yer, pe dir ki Medine inn donn later kot ena depotwar, Marché Cose? Non, non. Depotwar kot soz la, dan lwes. Sa, kouma apel sa? Mo bliye so nom. Depotwar pre laba, laba ki inn gagn terin. Si sa vre, be sa ve dir nou pran tou bann zafer ki, sa ki bann la ti ena, ti anvi debarase, inn debarase ar lepep, zot fer profi. Sa ki inn arive la, mo trouve. Apar sa, mo pa trouv nanye. Nou bizin swiv zot de pre. Mo dir ou, parski mo pa trouv bann lakazet pou al dir sa bann zafer la. Me kouma mo dir, nou kapav, nou pou denonse, me nou, apar denonse, ki nou kapav fer, parski se pa nou ki pou al fer lanket. E eski la ou, personelman, kan ou get tou sa la, ou ena lespwar ki lalimier pou fer lor sa bann zafer la, ouswa nou rant dan enn serk visie kot, kouma nou ti pe dir li o debi de lemision, gouvernman vini, gouvernman ale, sakenn so tour, devalize, ale, ti piblik perdi so kas, apre, golden handshake, nou tourn paz. Mo bien sagrin, valer di zour, mo trouve pa lor sa sime la. Amwin si taler vinn revini, vinn dir non, pe fer lot zafer, e Ramgoolam, Bérenger, si dir non, pou fer lanket, pou bizin kone, mwa, mo trouv inn servi kas, inn donn bann la, omwin dir zot investi dan bann zafer, kapav pa fors zot, kapav pa perdi. Me bizin dir zot, get sa, inn donn zot tou sa kas la, investi dan lagrikiltir, pou nou sekirite alimanter, investi dan disik, sak fwa nou kota pe dir, nou zot pe diminie nou prodiksion, investi dan soler, me pa soler ki pou ranplas lagrikiltir. Hein? Enn lot skandal ankor. Gouvernman bizin dir zot, ale, pa pe ras sa. Dir zot, si zot per pou dir sa, sa osi. Me sorti ale, al fer lot travay. Me eski ou panse la, kan nou rant dan period tranzision enerzetik, kan nou get sa bann gro group la ki nou kone zot pou enn de bann premie pretandan dan bann proze tranzision enerzetik, eski petet se akoz sa ki, kouma dir, la pa pe fer nanye, pena okenn lanket, pe esey touf sa bann zafer la? Pa akoz, zot pa pe res trankil parski pou bizin bann la pou fer tranzision. Non. Pou bizin bann la pou gagn lot komision ankor la, pou gagn lot biznes. Ou rapel, Maneesh Gobin ti vinn ek enn proze, prodiksion lenerzi apartir de la biomas. Biomas, wi. Sorry, enn inbesil koumsa. Li mem dir ki nou pou inport dibwa par pelet. Sa ve dir nou fer parey la, hein? Pou la anprint karbonn, nou pou inporte an deviz, nou pou vann. Mem kou, ena. Me li enn tipe pli prop ki sa, bon. Komision devlopman dirab du MMM, mo rapel, fer enn konferans de pres, Joanna Bérenger, ek enn garson apel Issam, mo bliye so nom, e ki fer enn konferans de pres, zot denons sa net. Zot demoli sa net. Bann la res trankil. Mo kone ki arive la? Al get interview Patrick Assirvaden dan L'Express, sa enn fwa la. Li ti vinn sa, se. Me ena bann lobi pe travay deryer. Ena bann lobi pe dir, fer sa, ou kwa, ou kwa. E mo ti dir ou dernie fwa, li vinn koze, li vinn dir, bizin koumans, wi, delestaz, li pe koumans delestaz. Enn pei pena kas. Mwa, mo dir ou, si ou aret sa bann gaspiyaz initil la, la, bann depans initil kot bez komision la, la, pei la kapav vre korek la. Enn sel fason ena la. Pa vinn dir, si pa pou al pran kas ek FMI, mo tann Ramgoolam, mo pa sir, mo pa kone li Hansard, demin mo oubliye. Ramgoolam, mo krwar li reponn dan PMQT, li dir pa pou pran kas ek FMI. Me ou kone si FMI ti pe pret kas, ti pou arive la? Ou kone ki ti pou arive? Ou kone FMI ki fer? Ou ena problem balans de peyman. Ou kone ki li dir ou, li pran tou kas, apre ou kone ki li dir ou? Li rantre, li inport plis. Li pran inpe. Non, li dir inport plis. Koumsa, ou redepann lor li ankor. Ou kone FMI, mem sertin dir li pa tro ena konfians lor li, hein. FMI, li koumadir sa bann dimoun lontan la, zot nouri sa esklav la, zis pou li viv, pou li travay. Plis ki sa, non. Sa ti FMI koumsa li. Bon, li pe dir pa pou ena ki FMI, me pa pou pran kas ek lezot, pa Exim Bank Lenn, se pa Exim Bank Lasinn, se pa Bank de Devlopman, Bank de Devlopman Afrikenn, se pa Bank Arab, pa pou fer gro gro proze ankor. Pou ena proze, Asif Anand dan de interview inn dir la. Ou kone pou rezervwar pou delo ki li pe dir? Li pran 20 rezervwar. Mo pa dir bann ti rezervwar, soz la. Mo pe dir ou bann rezervwar, gro rezervwar, kouma Midland Dam, kouma Midland Dam, kouma Rivière des Anguilles. Li dir li pran 20 koumsa, enn ti pei koumsa. Ki fer pou ena 20? Enn kamarad, silvouple, telefonn mwa. Boukou komision. Ah, be sa mem, misie Parfin. Ou'nn trouve pou fer lekonomi sa, ek sa bann minis koumsa la, pou fer lekonomi sa, ek so Assirvaden, ek so Ajay Ganesh. Bon, Ajay Ganesh inn rektifie, li dir non, nou pa pou fer dra an plis nou, nou dan ki dan proze. E fode pa nou bliye, Naren, kouma lot fwa la, nou ti pe dir, se ki sa bann dimoun la, kouma ti pe dir, ou ti pe dir, nou akord zot benefis di dout, wi, wi, mo dakor, mo dakor, mo dakor. Sa bann dimoun la, se ki zot, 10 an, zot pa ti dan pouvwar. E ena dimoun ki dir ou, la zot fin, parey kouma bann lezot ti ete. Enn minis dan ansien gouvernman, minis sortan, ti pe bann la fin la. Efektivman, zot fin, e kan nou koumans get, nou pe anvi atir latansion bann oditer, se ki, parski zordi, nou realize, kouma mo dir o debi lemision, sak 5 an, gouvernman sanze, ale, vini. Me sak 5 an, gouvernman sanze, ale, vini, nou trouv mem zafer. Sak 10 an, dernie fwa, hein. Sak 10 an, dernie fwa 10 an, e la, nou ena enn lot gouvernman ki vini, nou dekouver bann skandal ansien gouvernman. O final, enn zafer ki komin, se ki touletan, se larzan de kontribiab ki pe dilapide, ki pe kokin, pe donn tou dimoun. Apre, o final, ena enn zafer ki komin dan Moris, se ki bann dimoun ki pran sa bann desizion la pou ki nou perdi sa kantite kas la, zot ale, sipa zot pou al aste vila Dubai, zot pou al etabli dan lot pei, ena pe gagn golden handshake, ena pou gagn promosion. Me kouma nou kontigne? Eski nou kapav kontigne avek enn tel sitiasion la? Eski zordi, kouma nou pe dir taler la, ou panse nou, nou bizin ena bann lalwa ki pli dir, bizin ranforsi bann lalwa par rapor a bann depans e dilapidasion de bann fon piblik? Mo dir ou, lot fwa, li ena 60 €, li kapav fer seki li anvi. Li kapav pas enn lalwa, par exanp, pe koz Fiscal Responsibility Act. Wi, nou ena enn ti koz fiskal. La, si zame zot fer servi kas lepep pou gagn eleksion, se pa pou dir pou donn pansion, pou donn 15em mwa, 16em mwa, lerla ou ninport ki kapav fer enn kes lakour. Dimann deklar sa inkonstitisionel ou antikonstitisionel. Ou konpran? La ki nou get zot kouraz la, si zot fer sa. Lerla nou pou kone. Me ziska ler mo pe dir ou, Jasmine, mo pa pe trouv sa la, hein. Li enn pant danzere. Premierman, mo dir, bizin debaras Sithanen la, hein. Sithanen vinn enn danze, amwin li gagn benediksion di Premie Minis, ki mo panse, me la, li grav la. Si zot pa sanz zot laliny, si zot pa fer sa, la, nou pou revinn parey. Ou kone ki pou arive la, pe dir pa pou pran FMI. Mo dir ou la, pou pran ek lezot plas la. Sa vedir, ou kone ki pou fer? Li dir pou rezoud problem la. Pou fouy enn trou, pou bous enn lot trou. Pou... Non, pou fouy trou, pou bous lot trou la. Pou ale koumsa la, inn ariv 80% la, 85%. Nou det piblik. Det piblik. Sa vedir, mo pa kone si kont lintere, sa vedir 85% sa ki nou travay, hein? Al dan bann pos finansie, bann labank. Samem ki vini, vinn dir, li ed nou. Zot pou ed nou. Nou bann pei ami pou ed nou. Ki ed nou, kouyon? Personn pa la pou ed nou. Zot pret tou kas. Zot pret tou kas, ou ki bizin rande. Ou kone kan li pret tou kas ki arive? Zot fer proze, zot tap komision. Ou trouv soz pe fer shopping Langleter. Pravind Jugnauth. Wi, ek so fami. Wi. Mo krwar se la ki gagn lokazion, li aste inpe. Mo trouv li aste liv. Me sa kot sa bann kas. Mo trouv li aste inpe liv. Mo krwar liv dan Fnac. Mo krwar bann liv sa. Bon, inpe tar pou li al lir, 63 an, mo krwar li ena. Li ti koumans lir avan. Bon. Mo trouv osi ki so labiman inn sanze, li paret abiy enn tigit pli bien aletranze. Wi. Non, me bann la pou dan bien, zot. Kouma ou dir, tourn ki vien, vien ki tourn, bann la pou bien li, nou, nou pou ramas beze. Bann ti dimoun, sa pei la, inn gagn enn ta larzan vremem, kouma dir, Philippe Rosette, me ki li pa pans pli long ki so nene, ki sipa ki lintere li ena, li dir, "Kot nou pou gagn deviz?" Donk, me kan pou vini vann later, ki pou vande la? Ou va pou dir, ki pou vande? Kan fini vann bizou de fami, ki pou vande? Ou kone ki pou vande? Sa mem plito, on va dir. Kouma enn inbesil koumsa ki pe deside. Me kan mo ekout ou la, Naren, eski sa ve dir, si kan nou get bien, skandal Pulse Analytics e Menlo Park, rien à voir avec Omnicane? C'est du pipi de chat, mo dir ou. Sa, bann inbesil ki fer Pulse Analytics la, telman zot prese, kouma mo dir, mo ti ekrir li, MSM ena enn ta larzan. Li ti kapav pran so fon mem, li pey boug la, li bat sa fos fos. Ti pa li mem, li fos. Me li fer enn manier, sa osi, zot pa tir dan zot pos. Zot tir kas MIC pou fer sa osi, pou fer fos sondaz. Zot tro gourman, mo krwar zot ti tro sir zot pou gagne, mo pa kapav dir ou. Me la, li grav. Kouma mo dir ou, bann zafer Medine, ki bann vas ki angrese la. Gouvernman bizin dir zot, "E, investi isi, aster, kalm twa." Sa, investi lor sa, pa ase vila. Nek pou fer to fami vinn ris ek so. Ou kone, li pa bann investisman a long term, sa. Sa bann zafer ki zot fer vila, e smart city la. Pou lepei, li preker pou lepei. Enn sel kou, nou vann li, nou pa kapav vann li, nou. Sa ki arive, me pou dimoun la, ki posed later la, pou zot li long term. Li pou vinn pou zot zanfan, pou vinn ris. Zot tizanfan, zot aryer petizanfan pou viv bien. Ou konpran? Pe fini pei la. Mo pou get enn kou ki sa. La, mo pou get Boolell ki pou dir la. Li pe dir lagrikiltir. Mo fek avoy li enn mesaz. Mo trouv pe tir kann ankor pou fer sa ki proze la. Mo dir li biento, ou pou nepli, ou pou enn minis lagrikiltir, kot pa pou ena lagrikiltir mem. Mo gete ki li pou fer li. Si li pou kapav stand against sa bann zafer la, mo espere. Ou kone, ena enn de minis ki nou kapav fer konfians, hein. Anfin, mo kapav inpe naif, hein. Pena bann boug kouma Osman Mahomed, mo dir ou, kouma Joanna Bérenger, ki bann dinamis la, ziska ler mo trouve, epi kouma Arvin Boolell, mo espere ki zot fer antann zot lavwa. Ou konpran? Me eski posib? Nou gete. Ou sakenn pou fer so biznes la. Zot fer, kouma ve dir. E kan nou revinn lor Rama Sithanen, Naren, si li, antan ki gouverner de la Banque de Maurice, li pe pran lapenn pou ki fer linpas lor sa, ou kasiet sertenn zafer lor pli gro skandal ki ena aktielman. Kisannla nou al fer konfians selon ou? Ki ti lepep la, li, kisannla li ena pou fer konfians si le gouverneur de la Banque de Maurice limem, li pe amenn sa rol la? Ben, ekoute, ena enn misie apel Gérard Sanspeur laba, kom deputy governor. Mo espere li enn boug ki li pou reazir, li pou fer antann so lavwa. Dayer, mo krwar an 2015, li ti fer antann so lavwa, li fer li ale. Mo panse, ena bann dimoun koumsa, aster, li kapav sanze, mo pa kone, kapav li dimoun fatige aster. Mo pou al dan trin la, mo ale trankil, mo pa pou dir aret diskite. Par kont, le MSM pou vinn kritike, zot fer pli malprop zot. Nou trouv enn MSM vinn kritike la, derniereman. Me kan ou pe dir mwa Gérard Sanspeur, Gérard Sanspeur pena okenn lotorite pou fer lanket, e kan nou get bien, eski nou pa retrouv nou dan enn sitiasion parey kouma nou ti ete avek le MSM, e kot lapolis pa pou azir tan ki li pa gagn direktiv, e tou roul parey kouma nou abitie trouve? Mo oz espere ki Ramgoolam aster li inpe aze. Bon, li fer inpe abi isi, kouma ou ti dir mwa. Me li pa fer otan ki sannla. Epi pena komite deryer li, sipa ki, mo espere li pou gagn letan la, ankor fek li la. Nou gagn letan, zot rektifie la. Parski si al lor sa laliny la, hein, e pa kont lor bann zournalis, sertin zournalis, mo pe dir ou, pa kont lor, sa pa al konpran sa bann zafer ki paret konplike, me ki kout nou pa miliar. Zot gagn letan rektifie la. Si zot pa rektifie, nou, nou pou kontign, mwa, mo pou kontign, antouka, denonse. E mo pou atann ankor gagn pli lekleraz lor MIC, parski, bon, bann pli gro la, apar Air Mauritius, se bien Medine e Omnicane e enn lot, e Long Beach Resort, li, mo krwar li enn lotel mem, li. Mo pa kone ki li fer ek 2 miliar, hein? Me Medine, se pa zis lotel, sa. Li ena imobilie, li ena lekol. Ou kone sa bann lekol la, zot fer, se zot mem fer sanz lalwa pou fer etranze vinn, swadizan, lekol vinn fer liniversite, vinn liniversite, la, zot vinn travay, exploit zot dan lotel, exploit zot partou. Sa enn tou enn organizasion, sa. Mo espere rezistans. ki ti kont sa bann sistem la, pou fer antann so lavwa. Pou tou bann la pe ekoute bien, pe ekoute bien. Bon, pou oz espere ankor enn fwa, ki bann la, kan pou ena limit, zot pou dir, "Stop." Biensir, avan mo vini la, enn dimoun pe dir mwa, fode pa MSM le pouvwar. Wi, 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 fode pa MSM. Fo pa kone, me sa bann la, bizin koriz zot, e Sithanen, si li kontign koumsa, Sithanen, mo panse, li le pli danzere ki ena la. Me eski ou panse ka, parski mo panse li inflianseuse. Navin Ramgoolam? Wi. Me eski kan ou panse la, aktielman, nou ariv a enn pwin non-retour, kot le gro kapital inn fini pran, kouma ou pe dir, le kontrol de tou, e se zot ki, deryer le rido, pe tir le fisel, pe swazir ki politisien pou mete, ki bizin fer, ki pa bizin fer? Sa, se le politisien ki lezot amene, parski se lakoripsion, tousala. E se koripsion ki explik tou. Si bann politisien donn pouvwar bann la, se parski an retour zot gagn kiksoz. Ou zot pou gagne. Oubien zot ti gagne. Zot ki rann zot esklav, pou reprann le mo de Soudan. Zot, zot vinn esklav. E bann la, ou konpran? Zot ki fer an sort ki zot, pou dir, pa pou kapav fer nanye. Ou get Lasinn so lekonomi. Pa koumsa sa. Laba, kouma dimoun kapitalis pe vinn tro for, kouma dir, pe vinn, kouma dir, li ki pou get deside. Enn sel kou, bann la avoy li manze. Pa touye, mo pe dir, aret li, ferm li. Ou konpran? Ou dir mwa pei la kominis, wi, me mwa, e bann Zapon osi, hein, parey. Bann pei de Lextrem Orian, parey. Kore di Sid si, sa boug la inn arete. Direkter, sa gro konglomera, apel sa Chaebol, mo krwar. Apel sa, hein. Laba arete, me eski pou ena kouraz? Tou pe galoupe la, difin la. Sa la pou dir. Sa la, nou gete, nou gete. Mo zis an rezistans, ek sa bann de minis mo dir ou la, mo panse, mwa, nou atann zot rektifie, sinon MSM revinn lor pouvwar. Ou panse la pe servi, for probableman larestasion de lansien gouverner de Labank de Maurice, Harvesh Seegolam, pou detourn latansion lor sa bann pli gro la? Probableman, enn sinema, mo trouv, ena lagazet pe denons sa, me zot pou bann lot rezon. Me sa, se enn sinema. Hein? Me Harvesh Seegolam, sorry, mo dir sa, hein. Mo pa souzestim personn. Pou enn gouverner de labank, li ase zenn, 41 an, mo krwar. Efektivman. E li pa ase briyan. Li rant dan enn pake piez. Mwa, mo trouve o kour de mo bann travay mo fer, kouma li les li pieze. Hein? Me si ou pa kapav reziste, mo tann dir li gagn mont Rolex, mem si ou ena enn, mwa, zame mo ena enn mont dan mo lavi, li gagn de trwa mont li, vo sipa konbien milion, hein? Kote ou met sa dan so lipie, mo pa kone mwa. Me si li pa kapav reziste, e ena enn inbesil, li les li tou sa ki pa deryer si, ou Jugnauth, ou Kobita, dir li, li ekoute. Be al peye aster, mo frer. Pa vinn dir bann la inn donn twa. Parski twa, to sipoze indepandan, dapre konstitision, gouverner Bank de Maurice sipoze indepandan. Parey Jitan Bisesar, li sipoze indepandan, li. Kouma li kapav dir lot la ki donn li lord? Li pa pou kapav dir sa, pa vinn so, e mo trouv enn zafer ase etranz. Dan dernie konferans de pres, Ramgoolam dir, soz inn blok sa, Jitan Bisesar. Lerla, soz ki pas deryer, finn dir, Harvesh Seegolam sot laba inn vini. Me si sa vinn dan lame Jitan Bisesar avan, si Jitan Bisesar ti blok sa, kouma sa inn al Investment Committee, ki zis apre? Mo gagn dokiman Investment Committee, mwa. Savedir swa Jitendra, mo apel li par so nom, Jitendra inn kouyonn bann la, bann la inn krwar, mo pa kone. Me, e antouka, li, li enn boug, li ena enn konpagni prive, ant gime, li ena tou lotorite. Li fode pa li ekout. Mem le gouverner de la Banque de Maurice, ki e laksioner inik de MIC, fode pa li ekoute. Fode pa li ekout minis si. Ou konpran? Me mo pa kone ki rol pe arive la, sakenn pa, kouma bann State Bank, mo ti dir ou, sakenn avoy so kamarad. Li sinp sa. Mwa, mo dir, gete sa sek, ale Pulse Analytics, hein, ki pou donn nou sa pou ale. Kisannla inn sign sa sek la? Se bann bankie ki inn sign sa. Zot pa kone, kan zot sign sek, zot get approval. Zot pa kone. Zot pa kone. Kifer sa de la, mem sa de la inn fini ale la, inn lav lame la, kouma ek soz, Madam Gopal. Li inn ale. Non, zot dimann zot, zot met la deziem signatir. Zot kone. Zot anvi al dan lefon, al dan lefon. Pa vinn, kouma dir, donn dimoun enn tipti, tipti zafer lezo. Wi, pa vinn zis, kouma dir, aret ansien gouverner de la Banque de Maurice, kouma dir, gran zafer. Apre, Tou bann lezot protagonis gagn tapi rouz pou ki zot ale an katimini. Ale, mo dir ou enn zafer. Get Gopi, Nandan Gopi, sa. Kouma apele? Wi. Avinash Gopi. Ziska ler mo pankor kone sa terin ki inn pran ek bann Tamoul, ti pou fer sant kiltirel la. Ziska ler pankor kone pou kisannla sa. Pankor kone. Inn tande pou Indian speaking, se pa Urdu speaking, Hindi speaking. Me terin Tamoul la, bann la pa'nn trouve dan disie, kifer inn ras ar zot, ziska ler Shakeel Mohamed pa'nn trouve. Kifer pankor dir? Ale, mo dir ou lot zafer. Fer mwa gagn dout la, sa bann zafer la. Rapor lor bann mor dialize. Ou kone ki minis lasante inn dir? Wi, li'nn dir li bizin gagn lotorite, lotorizasion e laval de bann fami, de bann viktim, pou ki li kapav pibliye sa. Wi. E mo, seki mo'nn konpran, se ki lafami ti deza dir ki zot deza... Non, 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 ki Jagutpal ti dir li? Mem zafer. Jagutpal ti dir, wi. Mem zafer. Wi. Me li kapav nek delete non la, kouver non la. Pa vinn fer sinema do matlo, dir bann la, hein? Si, so, lafer Kistnen. Mo pa kontan nanye la. Madam la pe atann mem ek so labouzi li. Labouzi fini la, mem brile tou. Mo pe get bann kestion parlmanter tou le semenn. Wi. Kanmem, ena sertenn kestion parlmanter ki pe revinn lor bann skandal du MSM. Me mwa, mo trouv sokan ki pena okenn depite dan sa 60 la ki pe interes li pou kone ki'nn ariv lafer Kistnen. Non, non, ena enn ti koze pou krwar, hein. Kot lanket. Mo pa kone si inn reponn semenn pase. Pa'nn reponn, mo pa krwar inn reponn. Mo pa krwar, wi. Parski mo pa'nn trouv okenn... Mo krwar pa'nn pase kestion la. Kestion la kapav pa'nn pase. E sa fer mwa osi reflesi, eski ena lavolonte pou vremem konn laverite dan sa zafer la? Me nou pous le bouchon inpe pli lwin, Naren, kan nou pe trouv MIC, kan nou pe trouv lot. La, mo trouv FCC, fode pa nou oubliye ki sa gouvernman la, kan li ti dan lopozision, li ti pe dir FCC antikonstitisionel. Li pou tir li pou met enn... Li pou tir li pou met Serious Fraud Office. Wi. Lasemenn dernier, mo trouv ki nom enn direkter zeneral par interim o nivo de FCC. E a se demande, Naren, kan nou trouv le ka de Navin Ramgoolam pou 220 milion devan FCC, ki pe rod fer la? Mo pa kone la. Nou atann sa, nou atann inpe, hein. Mo dir ou fran. Si mo pa tronpe, enn direkter FCC, li bizin lekivalan enn ziz. Me Daulari pa ziz, mo krwar mo'nn get so rezilta. Non, li ti deza anplwaye laba, mo krwar, non? Form 6, bon, Form 5, apre li ena bann kour, bann bours ki li gagne la, al enn kou Lamerik, sa, plin zot gagne, sa tou ena. Li pena lot, li bizin kone la. Kisannla pou fer, nou, lor zafer FCC, lor zafer Kistnen, ale, mo dakor, nou atann inpe. Parski nou pa kone, hein? Mo pa pou pronons mwa. Me lor dialize, mo finn gagn repons. Li bez nou mem repons ki Jagutpal ti dir. Lor, ziska ler, pankor konn terin sa, terin Tamoul ki ti pou fer. Si mo pa pe tronpe, mo krwar Shakeel Mohamed inn fer enn konferans de pres, wi, mo pa tro konpran. Lasemenn dernier, me mo pa tro Ou trouve, ou si ou pa tro konpran. Mo pa tro konpran. Parski mo inn dir, bann sa ki ti deza renons zot terin. Wi. Sa, inn pran, inn donn kopi, me terin so la, mo pa kone, ena bann mister koumsa. Ena le flou. Kouma mo pe fer, hein? Kapav nou, kapav enn lot biznes. Enn lot biznes, ouswa enn lot agreement ki pe vini devan avek Gopi. Pa kone, aster, tout est possible. Me Gopi, mo krwar li koumans Goolam, li bann la pou, zot pou fer li vinn enn exanp, kouma dir, wi, bel sa, mo krwar li tro feb. E Silver Bank, mo dir ou, ti ena de. Ramgoolam dir, ena de voler. De voler, ena trwa. Wi. Mo dir ou pli tar. Enn ladan, Mont Saint Merveille, mo pa kone kouma apel li, ki dwa 90 milion. Mo pa kone ki zot pe dir so non, mo dir li Koul Johnny. Li dwa 90 milion. Deziem, ena Evaco. Nou pou vinn, Evaco, li pran kas, li al investi deor. Apre, trwaziem, ena enn lot kontrakter. Ah, mo dir. Ki bien, ki dir toultan, mo bien gouvernman, mwa. Nou pou clore lor MIC, Naren, parski, kouma nou ti pe dir li, nou espere la, dernie devlopman ki pou ena, se ki le gouvernman pe dir nou ki pou ena larestasion de lansien gouverner de la Banque de Maurice, me kouma ou finn dir li, Naren, Nou, nou pe dir ki ena odela, ena pli grav ki sa o nivo de la MIC an se ki konsern Omnicane e Medine. A se demande si pa le gouverner de la Banque de Maurice pou fer lanket ou pa, me nou, nou pou kontign denonse, nou pou kontign dir, nou pou kontign atir latansion di piblik. Parey kouma nou fer lor ka Silver Bank. Lot fwa la, Naren, nou gagn sa Franse la, so temwagnaz, ki dir nou, ena apepre 20 milion de roupi ki li pa kone ki li pou fer. La, as at now, eski nou ena enn lide kot nou pe ale avek Silver Bank, ouswa nou bizin fer an sort ki fie nou a enn explikasion di gouverner de la Banque de Maurice ki dir, li, si nou ekout li, an dot mo, li dir, labank la inn fini. Pa pou kapav fer nanye. Si li fer pourswit, pou al depanse. Bann la, dir mwa enn kou, Sithanen pa pou al pey avoka. Ou kone kouma zafer, ou tande la konbien pey avoka? 14 milion, 14 milion roupi. Non, li pou refiz peye, Sithanen pou al plante, e ou la, la, pe tro sa. Pe kouyonn dimoun. Aret kouyonn dimoun. Si lezot dimoun pe krwar, mo tou, enn zournalis inn ekrir, e Ramarao inn kit CNT. Non, dir mwa enn kou, nivo ki nou pe arive. Li kit CNT, me li ti bien fer, notaman konsernan le bis elektrik, le bis pliryel. Ou kone konbien bis elektrik CNT inn aste? Konbien? Enn. Enn sel. La osi ti bis la. E, dir mwa enn kou, sa kot nou pe ale? Non, defwa, se sa ki nou dir, lapres osi ena enn rol, tre rol a zwe. Me defwa, mo konpran bann zournalis, Naren, parski kitfwa zot pa kone mem Ramarao kisannla sa, fode zot gagn ti interview avek li, li kouyonn zot, li fer enn ti sourir avek zot. Fode pa nou bliye ki Ramarao ti osi advisor, kart idantite, li ti osi advisor o biro di Premie Minis a lepok, kan Navin Ramgoolam ti Premie Minis a lepok. Non, me tousala, mo dir mwa la, me Joanna Bérenger, par exanp, ti poz bann kestion. Voilà. Lor bis elektrik, lor e biomas. Me ki fer, li pou res trankil mem? Eski pou res trankil? Li pa koule mem? Hein? Ki li anvi bann la rapel li? Kom enn, bon, li enn, se sinpleman enn junior minister. Eski li anvi rapel li kom kikenn ki defann lanvironnman oubien kom kikenn ki defann le parti, le gouvernman? Me ena boukou obzervater politik fer nou sa obzervasion la, Naren, se ki zot dir ki kan ou dan lopozision, ou ena enn langaz, kan ou dan gouvernman, ou gagn lot langaz. Nou espere ki o nivo di MMM, ce sera pas le cas, parski... E Rezistans sirtou. E Rezistans ek Alternativ, parski, kouma nou ti pe dir, nou, le Parti Travayis, nou konn so parkour, nou konn parkour Ramgoolam. Tro bien kone. Mwa, mo'nn dir li ki enn lion, mem li blese, li pa sanz so lapo. Enn serpan, kapav kan li blese, li sanz so lapo, li, me lion la, kan li fini blese, li retourne, okontrer, li vinn avek enn lespri revanshar. Nou atann, nou gete, me nou ti pe koz Silver Bank, Naren, kanmem, kan nou get modus operandi, nou dir li, gouverner labank, BOM donn li enn lisans pou ki li gagn enn labank dan Moris. Madam la, Madam Gupta, Ginny Gupta. Ginny Gupta, gagn lisans labank la. Li enn, sorry, hein, me la, non, ekout madam ki fam o fwaye, li enn sinp fam o fwaye, li. Li pa enn profesionel la, li gagn lisans selman. Me still, li gagn lisans pou enn labank, e labank la donn loan, tou loan ki gagne, se inn al a 60%. 60% so Pratip Gupta, so bann konpagni ekran. So bolom. Deza la, ena enn problem, kouma Rama Sithanen inn dir li. Me la, seki pli interes nou, Naren, se ki arive avek sa bann kas Silver Bank la, eski inn fini ale, pa pou rekipere? Fini, li dir ou fini. Me, ekout mwa bien. Pou sa bann epargnan lokal la, ka apre zot, ou kone ki fer? Mo fek dir ou sa bann trwa dimoun la, la. Ena Evaco, ena Gooljaury, zot dwa 200 milion, ek sa lot kontrakter la, mo tann dir boukou plis. Mo dir ou so nom koz enn kou, dir zot peye. Pey sa bann pov epargnan la. Bann Ris la pa le pourswit, zot pa kone ki kas la, se pa zot mem zot fer kas la pas la pou al blansi. Sa nou pa kone. Bann la vinn avoy enn let yer. Ti bann la ranbours zot loan. Sa trwa la, ki pou al fer laranzman Gooljaury aster? Hein? Inn bliye ki li fer, inn debos tou, li devid mem net. Ou rapel? Lane pa, 2 an de sela, li pran tou dimoun, li al gete. Enn pli gran deboser ki ti ena. Hein? Pou al fer aranzman ek Gooljaury, pou al fer aranzman ek, sepa, Arnaud Meyer, sepa ki la, ki'nn pran kas, inn al investi dan Kroasi, ki pa pey bann, mo pe gagn pake mail toulezour, ki pa pey, mem so bann dimoun ki fer, bann dimoun ki fer, landscaping, li pa peye, li pa fer, ki pou aranzman zot tou la. Rakesh Gooljaury, ena enn loan de konbien? Selon mes renseignements, 90 millions. E Vaco? 130 millions, selon mes renseignements. E lot kontrakter la? Mo pa kone. Li, mo krwar 80 millions. Me mo, non, ki ariv nou kanmem enn 400 milion roupi, ki, si kapav rekipere. Sifizan pou ranbours. Pou ranbours sa bann kas ki, bann epargn ki ena. Ki ena investi, ki ena met kas laba, e bann minisipalite ki pena kas pou koltar sime, hein? Si ou pena enn bon, anfin, mwa, mo pena loto, me ou fer atansion si ou ena loto, bann dimoun ki roul dan, ki pe kone. Me ti kapav ranbours sa, ki ramas enn ferm lizie lor tou, kisisa sa? Ki arive sa? Pou fer lanket si, pou sa bann loan la ale? Non, li pe badine. Enn sel konferans de pres, li dir, MIC tou korek, apar Pulse Analytics, Silverbank tou korek, pa pou ena nanye. Kisisa sa, hein? Pa trouve ena bann zafer deryer sa, hein? Definitivman, li bien mal koumanse, e Sithanen, fo dir ou, si les li, li pou enn danze pou sa pei la. Li enn danze extraordiner pou sa pei la. E mo kone li ki konsey tou, Ramgoolam. Pa vinn, Navin Ramgoolam. Navin Ramgoolam. Me dan Silverbank, wi, si osi, selon ou, ena bann potansiel ofans e bann potansiel, Bien sir. Ena bann krim, bann deli ki fer. Bank de Maurice mem pa'nn swiv so lalwa. Li ti laba, li enn pake larzan debourse. Hein? Mwa, mo ena ransegnman. Ler ti dir aret debourse. Apre, la, fode ki sa skandal Trafigura la ki pena nanye a fer isi. Kot 25 milion dolar, 25 miliar roupi ekivalan, inn disparet, zot akiz Patrick Gupta. Fode inn fer sa. Lerla ki Bank de Maurice rant ladan. La osi, ler sa skandal internasional, zame inn arive la, lor nikel finn deroule la, mo zafer, enn piti, enn sa bann dimoun la, inn al fer mem biznes. Si amenn enn Ris pou al fer biznes laba, dan Silverbank, pli tar mo pou dir ou kisannla, dimoun ki nou pe koze, me la, bann la pa donn li loan, parski li mem li fer sa, biznes nikel. Sa, ler inn ariv sa gro frod la, Bank de Maurice ti enn kominike, dir tou, Patrick Gupta pena nanye a fer ar zot. Ou rapel sa? Wi. Li dir pena nanye a fer ek Silverbank. Ek Silverbank. Li benefisia loan, hein. Alor ki internasionalman, zot tou rekonet li. Non, non, me la ki arive la. Seegolam pou dir non, be al get sa garson apel Faisal Kona ki fer kominikasion la. Lerla li, oubien li pou dir al get tel komite, ki personn pa pou, tou pou lav lame la. Parey ankor. La, Sithanen inn dir klerman, se Patrick Gupta, loan inn al pou li. So madam ki sa, me li kontredir sa ki, sa kominike noir sur blanc ki ti tire la. Sa osi, mo fer lanket. Hein? Si paret, Seegolam, zis pou Pulse Analytics la, li grav mem, mo pa dir ou non, me sa bann la inn tous zot inpe plis parski li enn zafer politik akoz sondaz la. Me ena boukou pou arete, hein. Bizin fer lanket. Ou panse odela de Pulse Analytics, li demann enn lanket pli aprofondi lor tou, MIC, Silverbank? Sithanen ti pe fer lanket ankor. E mo tann dir bann dimoun ki ti inplike dan sa bann, ki swa Silverbank, ki swa MIC, zot ti pe fer lanket dan Bank de Maurice. Ki kalite sa? Zot mem, zot pe fer lanket lor zot mem. Non, zot pe fer komik. Zot pe koumans fer komik la, mo konpran. La moindre des choses, nou ti panse ki se enn firm internasional ou enn firm indepandan ki fer enn whole audit trail lor tou seki MIC e Silverbank. E gras a FIU kapav gagne. FIU ena kontak partou, dan tou bann FIU lemond. Li kapav kone, poz ou lakestion. Kifer sa madam Charlotte Catinik la, li ankor a la tet de la FIU? Nou tou kone so proximite ek MSM. Kouma li fer lanket lor bann lopozision alepok, lor bann opozan di rezim. Li ankor la. Ou kone? Personn pa poz zot lakestion. Mo'nn ekrir, mo dir ou fran, mo'nn ekrir Suresh Seebaluck, nouvo sef, ouais, gran Manitou di gouvernman la. Ouais. Avan, toulezour, zournalis pou koze. Aster, kan koz ar li, li pa reponn aster. Li vinn gran misie. Mo dir li, me kifer so zot pankor ale, hein? Li pa'nn reponn. Catinik pa'nn ale. Li pa'nn reponn. Al konpran aster ou, Ki pe rod fer, ki pe rod kasiet, si zot pe pran zot lelan pou mie sote, mo dakor. Hein? Me mo pe mantenir a seki inn dir dan konferans de pres sitadenn, e seki inn dir dan parlman sa de semenn la, e seki zot inn dir dan zot konferans de pres, mo pa trouv bel lespwar, hein, an seki s'agit bann krim finansie. E sa, mo pa trouv bel lespwar. Me kanmem, nou bizin rapel, Naren, ki le Premie Minis finn koz riptir, riptir avek le sistem. Ki ou konsta ou fer kan ou get sa bann premie skandal e premie reaksion de lapar de sa gouvernman la? Se la, sorry lexpresion, fer fout riptir pena, se la kontinite, la kontiniasion mem zafer. Sa ki mo trouv dernieman, hein. Mo trouv bann minis, ou kone lontan, dan parlman, ti ena Joanne Tour, ti pe poz kestion, e Bobby Hurreeram. Kan to pran sa drin la, kan to pran sa sime la, la, li dir, "Yes, sir, nou pou ranze la. Komision pou marse la." Ah, inn gagn ankor parey la. Mo pe rod boug la pou dimann li la, li poz kestion. Eski pou ranz soz? Mo pa kone, se pa si li pe rod kestionn sa proze la, oubien si li pe anvi met proze la, pou ranz ankor enn soz beton, gro beton tourne la, dan Tamarin. Ou kone kouma zoli plas? Mo pa kone, zot pe anvi fer pei la vinn enn destinasion touristik, oubien fer li vinn, kouma dir, Dubai. Mo pa kone, kot gagn kontra la. Sa bann gro, gro bout beton la, kouma sa pou regle problem sirkilasion. Parey la, mo trouve sa pe koumanse. Enn lot li dir, "Be kan pou fer tel zafer isi?" Mem kouyonad la. Ankor, se ke le debi la, hein? Hein, mo dimann mwa, eski la, so dir, eh, la, letan pou dir li, mo kone mwa, mo ena kamarad dan ansien gouvernman, zot rakont mwa. Li dir mwa, lot la dir li, eh, poz enn kestion lor sa, ena enn bel proze pe vini la, pou ena bel larzan ladan la. Ok, ok. Bon, Joanne Tour ek Bobby Hurreeram, sa ti enn lot relasion, sa, plis ke di parti. Plis ke di parti. Me enn pake, rann mwa sa servis la. Me ki mo pou gagn ladan mwa? To pou gagn to isi. Mo pa pe koz derport la. Ou tande ou mem dan Misie Moustas. Hein? Kan zot ti pe rod briani ek soz. Avinash Teeluck pe rod briani avek so bann dimoun pou komiser. Ou trouve? Komiser polis. Koumsa ki deroule sa. Dimoun bizin kone, Morisien bizin konpran. Sa ki motiv gouvernman. Se pa linkonpetans ki zot mal fer, se pa zot pena long term vision. Enn sel vizion zot ena. Kontra, bez kas. Kontra, bez kas. Si ou konpran sa, kone ti ena enn minis MSM mem lontan, dan lezane 90, sa ve dir minis koltar. Li mor, pa pou dir so nom. Li telman ti pe koltar sime, sime la vinn ti pa ki oter. Ou kone sa? Sime la monte, sime la ankor bon, hein? Li koltare, pou pli fasil. Anvi kokin isi, fer kokin dan bon zafer, mo kamarad. Gagn komision dan bann bon proze pou lepei. Pa fer bann proze initil. Pa fer sa pei la vinn vilin ek sa bann gro, gro bout beton partou. Pa fer drin kot pa bizin fer drin, parski li pli fasil. Non, mo krwar, bizin enn minis de la koripsion, se zis ki sa, kokin, kokin zis. Kokin bann bon proze. Pran problem, bizin dir zot, sa, enn sertin moman. E, to bizin komision mem. Ale, nou kone tou manz komision. Nou enn ras manz komision. Hein? Me pa fer bann proze initil, pa fer nou andete. Dir, so, Assirvaden, kalme twa inpe, mo kamarad, mo garson, kalme twa, ek to bann soz, pa fer nou depanse ankor. Omwin li kapav dir sa. Ou rapel, Jugnauth ti permet li dir sa kan ti gagn le ka de lansienn prezidant, e Amina Gurib-Fakim. Amina Gurib. Li dir, li donn konsey so bann minis an direk. Sa nou tann dir. Li dir, fer atansion, kan servi kart li stras sa. Koumsa li dir. Mo rapel bien, an 2019. E nou rapel ki Amina Gurib-Fakim ti servi lakart ki sa ONG la, par Sobrinho ti donn li. E efektivman, Sir Anerood Jugnauth ti dir ki, feu Sir Anerood Jugnauth ti dir ki kan ou servi ou kart, li les tras. Zordi, mo trouv, ikonikman, mo trouv Madam Amina Gurib-Fakim prezant dan plizier bann fonksion ofisiel du Premier ministre e du nouvo gouvernman. A se demande si birds with the same feathers, anfin, sa, flocks together. Sa zafer Gurib-Fakim la, ou kone, pou apel li, sa ena lot zafer ladan. Ou konpran? Sa, petet enn zour nou pou kone. Li fer bann ti zafer ki pa bon, me mo panse pa sa grav la. Ena lot zafer ladan. Nou bizin dimann Collendavelloo, me malerezman, misie la malad. Pou revinn a Silver Bank, Naren, ou finn dir nou ki la, nou bizin pa tro fie lor Rama Sithanen, e pandan se tan, ena bann... Pou MIC osi. Pou MIC, pandan se tan, ena bann boukou Morisien ki trakase par rapor a zot larzan ki zot mete ladan. Lanket pe vini, efektivman, sert, kapav pou ena arestasion, apre pou pas lakour. Apre, for probableman, kouma dan tou le ka, apre 5 an, pou trouv li gagn kes la lakour lor enn drwa, pwin de drwa. Antretan, Naren, kas fini ale, dimoun pou inpini, kontribiab refer lefre, eleksion pou revini, nou resanze, larou la kontign parey. Ou panse enn zour, vremem, ena dimoun panse ki se le sistem, Naren, nou bizin sanz konpletman le sistem, ouswa se bann personn ki nou mete? Se les personnes, epi lapopilasion bizin kone, bizin kone. Nou la, nou bizin met presion lor zot la. Bizin introdwir enn doz de proporsionel. La nou gagn enn lopozision, get la. Nou pena nanye kont bann Rodrige. Kontrer, nou bizin pran lexanp lor Rodrige. Laplipar kestion lor Rodrig. Si bann Rodrige la ti kapav poz kestion lor Moris. Ti pou mari interesan. Ase ena zis Rodrige, me enn sistem pa bon par la. Bizin introdwir sa doz de proporsionel la. La, sa gouvernman la pou mord zot ledwa zot mem la. Si zot pena lopozision, ou kone ki pou arive? Pena lopozision, wi. Dan gouvernman la mem. Tandis ki ena lopozision, zot pran ansam. Efektivman. Sa, bizin introdwir doz de proporsionel. Bizin introdwir sa, MMM ti fer li dernie fwa kan Jugnauth ti amenn sa. Efektivman. 2019. Bizin introdwir finansman politik. Parti politik. Bizin, enn lalwa pou bann finansman parti politik. Nou kone aster ki finansman politik pa zis dan lepok eleksion, hein. Li vinn dan bann kontra. Me kouma ou pe dir, Naren, eski ou panse laba si ena enn lame invizib pou lalwa lor finansman parti politik? Parski nou konn bien ki bann pli gro konpagni ki donn pli gro kas a ki bann parti. E si laba si ti ena enn presion, petet enn lame invizib pou anpes sa lalwa vini, parski si enn lalwa vini, zot bann premie dimoun ki pou bizin reponn? Non. Mo panse, paradoksalman, zot ti anvi. Ki gagn lalwa? Bann la tro dimande. Mwa, mo tann dimoun dir. Fwa mo konn direkter labank dir mwa, pey sa. Bizin donn minis la, so madam, bizin donn li. Enn ansien direkter State Bank, hein. Li dir nou, li dir, pey sa. Sa kou bizin donn minis, bizin donn sa nana, mo plin. Bizin donn sari, bizin donn rob, bizin donn bizou. Li dir, plin. Bizou plin. La pou enn lord. Ah, se bon, pou ena komision osi laba, apre sa, ena bann lot fason pou regle li, ou konpran? Tann ekout tousala. Nou get kouraz, nou get kouraz, la ki apel kouraz, ki apel determinasion. Determinasion gouvernman, efektivman, se kan ou dan gouvernman ki lepep pou ziz ou. La, nou trouv le nouvo gouvernman ki pe dir, Naren, tou lakes vid. Mo tann Paul Bérenger inn dir ki gouvernman MSM inn fer enn sel boom, se boom dan lindistri kokin. Zot inn dilapid partou. Pena kas pou pey bann promes ki zot finn fer, mem le 14em mwa pou pey petet an trwa trans ou kat trans. Zot pe dir ki bann lezot promes kapav konpromiz par rapor a, parski zot pena kas pou peye. Me selman, nou trouve ki lapey minis inn res parey, lapey depite res parey, lapey premie minis res parey, pe demann popilasion fer sakrifis. Me la, pou lepei, Naren, eski, kouma nou repran nou sur le plan ekonomik, parski Navin Ramgoolam pe koz enn tanpet, nou aktielman dan enn tanpet finansier. Non, mo pe dir, mwa personelman, mo pa dakor sa 14em mwa la. Parski sa, ou kone, se Pravind Jugnauth ki finn lans sa, ki finn lans a lasiranser. Kan li trouv pe glise anba li, panik lor li, terin ti pe glise. Li dir, mo pou donn zot 14em mwa, hein. Me avan li, pa bliye, sete Xavier Duval ki ti dir, sipoze et PNQ la, e sipoze 14em mwa. Kouma dir nou pei nou kapav pey 14em mwa. Non, mo panse, sa pou lapey minis. Bon, si pa gagn 14em mwa, si pa pou gagne. Wi, bon, la ou 50 000, si pa pou gagne. Lor la, me, ena zafer, anfin, pa pey zot. Zot dir pena kas, di kot piblik pou vey zot, sa mo trouve, Lagazet pe dir, tel minis, sa, tel loto nef. Li bizin ekrir, li dir non, pa enn loto nef sa, pou mwa vie loto la, nimero ki nef. Nimero ki nef. Loto vie. Li bon. Savedir, pa, nou bizin vey zot la. Mo ti dir enn konferans parle, zot pa la. Li bien bon. Zot bizin donn lexanp. Lor la, mo panse, Ramgoolam, li ena inpe pli lotorite lor so bann minis ki Jugnauth. Kouma mo dir ou, lepok Jugnauth, sete lakour di rwa Peto. Hein, tout le monde fait ce qu'il veut. Hein? Lor la, mo panse, me mo espere sa kontigne. Se pa kouma dir, kouma ti koze zis koumansman, balie nef, balie bien, apre, nou get enn kou la, e nou bizin kontigne swiv, nou. An se ki konsern lasitiasion ekonomik, eski ou panse ou, la, nou tann zot, zot koumans dir ki nou bizin led bann pei etranze, nou ena bann lavi ki diverz par rapor a sa, eski nou, Moris, pei ki nou ete, tipti ki nou ete, la, kan nou dir nou pe rod led finansie bann pei etranze, nou pa pe al ogmant nou det ankor? Me se sa, sa mo dir ou taler la. Kan nou dir led, bann finansie ena enn zargon zot servi. Nou pou ed ou. Pa pe ed ou sa. Loan sa. Pe donn ou loan. Pe donn ou loan, ki ou bizin ranbourse, ek lintere, e an deviz. E bann la pa tann mem li, bann biznesmenn, bann finansie. Pe atann, kan ou dimann kas, pa pou pran ek FMI, pou pran ek Exim Bank la, pou pran ek Banque Africaine de Développement, pou pran ek Fon Arab, pou pran ek Fon Koweït, tousala pe loan mem sa. Parski bizin peye lerla sa. Zot bizin nek refrenn, aret so bann lanvi lekranze la. Samem tou la, pa nou ki bizin fer sakrifis la. Sinon, zot fer nou fer sakrifis. Bizin dir soz kalme li, kouma mo dir ou. Dir Assirvaden kalme li, Ajay Ganesh kalme li ek so bann drin. Lerla nou fer lekonomi. Si nou gard kas zis pou kouran, pou ase. Capital project bizin ase la. Tro boukou beton dan sa pei la. Pe vinn danbez, de tout fason. Akoz sa komision 10 poursan, se pa 15 poursan, se pa 5 poursan, mem si pa 2 poursan la, nou kapav fer ou depans boukou miliar. Bizin nek aret. Nou bizin tou, nou bizin bien vizilan lor bann proze. Eski bizin, nou tou sa bann pon la vinn regle problem sirkilasion? Non, dir mwa, ou trouve? Non. Okontrer, li pli anpire. Li pa pou regle. Bizin montre dimoun aret servi loto, ankouraz dimoun servi mass transit. Inn gagn metro. Lor sa, li bon, hein? Lor metro, mo ti pou dir ou enn zafer. Mo pa anvi defann metro, mwa, hein? Zot pe dir, ah, 16 miliar det, ah, sa. Me ti kone sa, ti pran prete ek Lenn sa. Pa ti kone ki pou ramas ranbourse 2025. Pa ti kone ki 2025, me Baden dir sa. Li fer enn emision, ti kone sa. Ki li pe dir, li dekouver Lamerik lor map. Ah, sa deziem zafer. Li a perd. Mo pa kone si ena bann move zestion, me tou dimoun ti kone li pa rantab. Li pa rantab parski li pe rann enn lot servis, efektivman, lanvironnman. Ou konpran? Nou kone sa. Pa vinn dir nou, pa vinn fatig nou. Sof si ena bann abi, sa nou pa kone. Pa vinn dir nou sa bann zafer la. Sel zafer, bizin ankouraz dimoun servi mwin loto, servi bann bon sistem de transpor, mem si pena metro partou kote, ki pou fer vilin so bann soz blok la, si bizin kapav fer li anba, li bon. Bis, enn bon sistem bis. Ou kone, mo dir ou enn zafer, mo'nn al Flacq lot fwa la. Mo panse 1 er tan. Ou kone konbien tan mo'nn roule? 2 er tan. Blue Bay, mo'nn anvi al lape lamer. Parey. Nou fatige. Ou kone ki'nn arive? Bann bis individiel la. Ou rapel Bérenger ti dir alepok, mo krwar ou pa ti, ou ti pti, li dir bizin arete ek sa lalwa de la zwenn la. Sa bann bis la fer seki zot anvi. Zot vwayaz dousman, dousman pou pran tou dimoun. Pa zis lor bis stop la, hein? Omilie bis stop. Zot tann dimoun pe pare dan lakaz, tou zot trouv li tou. Parfwa, zot dir li pa tann dimoun. Dimoun plin koumadir sardinn dan bwat. Dimoun ramas beze dan sa pei la. Si ou met enn bon sistem transpor, Osman Mahomed ena boukou lide lor la. Mo espere li kapav fer antann so lavwa. Hein? Me li inpe timid. Nou timid transpor. Pa nek ranze, ranze pon, tou, tourn pon partou, partou. Hein? Apre pou gaspiy kas, apre dir lakes vid. Pa dir ed. Ki ed? Deza arete koz ed. Se kas prete sa. Se biznes sa. Ou kone konbien intermedier gagn kas ladan? Ou kone konbien labank gagn kas ladan? Ou panse nou, Moris tousel kapav relev Bien sir, nek bann minis ki problem, se minis. Le problem, bann minis, se pa lasolision. Le gouvernman, se pa lasolision. Le problem, se le minis. Le minis, se zot mem problem. Zot malprop. Zot koumans poz proze. Nek bez kas. Ou konpran? Sir Jugnauth, li ti pir, me mo espere, mo kone, mo tann dir, alepok, Ramgoolam vey veye li. Vedir, vey sa la, li pe bez lamone lor la. Mo espere, zot pou ralanti inpe lor zot bann proze betone, ki dayer pe defigir sa pei la, pe fer inondasion. Zot arete investi dan bann proze initil, zot anvi kokin. Zot fer proze ki bizin pou pei, hein? Sa bis la, finn ler pou fer CNT, se pa CNT. Donn UBS, se pa Rosier Transport ki zer so konpagni bien. Pa bann konpagni individiel. Dimoun pas mizer dan sa pei la, mo dir ou. Se dimoun ki pena loto. Mo dir ou. Oblize vwayaz par bis. Ou pe koz CNT, dimans, mo krwar bann abitan dan lesid pou rapel, se ki nou finn temwin enn bis CNT pran dife, pran dife, an plin Rout Royal. Moter deryer, mo krwar sa, non? Moter deryer, e a se ki pare, seki mo'nn konpran, CNT fer so prop servicing limem aster, zot nepli fer ABC Motors, parski zot nepli ena kas, E, depi la bilan depi 2015, hein, depi 2015, depi 2015, bilan finansie pa'nn retourne depi 2015, a se demande ki lakonpagni transpor nasional inn devini. Mo dimans, mo ti efektivman soulev lakestion, mo'nn fer enn lapel o minis Osman Mohamed pou reget an profonder lasitiasion o nivo de la CNT, me kouma mo pe dir, Naren, si kouma dir sa bann sinp, sinp zafer la, nou pa pe kapav regle problem transpor, problem delo, problem manze, ki nou pe al koz. Wi, me mo dir enn zafer, pou repran sa ki Raja Ramlangan ti dir, sindika, ex-manager dan Air Mauritius la. Mo osi, mo pou ki Leta posed enn pake zafer. Sa fer nou gagn bann reveni. Me la, nou bizin forse de konstate ke se pa le ka. Tou inn fer defisi. MSM, sete le gouvernman di defisi. Tou pe fer defisi. Inn ler pou privatize. Mo krwar, e CNT, donn sa UBS, oubien Rosie Transport, les bann la zer li. Parski pa kapav gouvernman. Mo pa krwar gouvernman travayis pou fer mie, hein, ki gouvernman MSM. Pou ena gaspiyaz de resours, pou ena pli boukou polision, pou ena plis privatize. Bizin privatize, mo bien sagrin, Rezistans pa kapav pa dakor ar mwa. Mwa, mo dir ou, ala Air Mauritius pe rod soz la, pe rod partner. Bizin privatize, wi. Partner stratezik. Mo tou, IBL inn investi soz li dan Air Austral. Me kifer pa ti investi isi? Sa, zot pa pou le. Parski kone ki dife ena ladan, non? Me kapav, mo pa kone mwa, me kapav invit li, dir to pou investi, me li pa pou investi dan bann zafer ki pe perdi, li. Oubien, mem si li pe perdi, li kone si ena prospek devan. Me bizin ena bann gouvernman responsab ki veye. Ou konpran la? Ki ti bizin sa? Ti kapav investi, privatize, wi. Ah ben, amwin zot le gagn bann partner stratezik, kouma sa apele, me ki pou aport kiksoz, pa pou vinn tire ar Mauritius. Ou konpran la? La, me sa, ou kone, se pa sa ki deside. Ou kone ki deside? Ki determine kisannla pou vini? Se komision. Normal, tou zafer komision. Se sa le problem. E ou panse ou, avek sa lekip ki nou ena o nivo di gouvernman aktielman, Navin Ramgoolam ki gard le portfey di minis de Finans e avek le Junior Minister of Finance, Dhanesvor Damry, Moris ena posibilite sorti dan sa gouf kot nou ete la, si zot vinn delavan avek bann mezir ki bizin pran? Nou bizin get diskour di tronn, anfin, diskour ki nou apel di tronn, ki prezidan pou fer la. Nou prezidan pou fer. Hein, nou gagn lide. Ki li pou fer? Si li anvi ransime, fer bann zafer, proze extravagan, hein? Se pa pou fer ankor vila, ou fini kone mem kouyonad la. Si li pou dir sa. Ou konpran? Mo pe tann enn boug ekonomis ki pe koze partou la, pe repare aster la. Ali Mansour. Tou, tou. Mo dir ou ekonomis, sa mo ti anvi. A se demande, dir li, si dir li kouma pou regle, bizin doub exportasion. Tou pei doub exportasion reisi. Bien. Me normal, sa nou kone sa. Sa se pa le mwayin, sa se le bi. Quel est le moyen pour doubler l'exportation? E dir sa bann dimoun la aret dormi laba. Enn paz inn done sa bann inbesil koumsa la. Hein, pe fini sa pei la. Non, me a se demande kifer zot gagn otan, otan, Me ena lot zafer, mo kapav dir ou, parfwa dan lapres, ena bann zafer, piblisite dan lapres, bann dimoun koumsa. E mwa, seki mo trouv drol, Naren, se ki kan nou invit misie la, fode nou pa fer enn kronolozi de sete ki Ali Mansour, kot li ti ete, ki li ti fer, e ki bann lepizod nou pase avek Ali Mansour. Me la, mo anons enn nouvel, 90 % sir ki li pou vinn sekreter finansie. Sekreter finansie ouswa advisor on economic matters to the Prime Minister's Office. E li pe fini dir la, mo trouve. Ou krwar ki, kouma dir, anodin ki linn sorti out of the blue, enn sel kou linn reparet la? Wi, sa, mo tann, so pe dir enn zafer taler la, ki tyong. Wi, pa egzanp, mo pa dakor ar li, me li pe dir, be lapres, li vinn, bon, sa ki ti ete, hein. Dimoun pa kler. Sirtou zournalis, nek pou galoup deryer politisien, politisien pou filme zot ek zot kamera. Apre, oubien pe dir rakont tou seki zot dir lor mikro. Lor mikro. E si pou al rod Ali Mansour partou, hein, be, mo kamarad, me la, nou dan difikilte, nou dan problem la. Ali Mansour pou dres sa pei la. Ayo, papa. Pa sitanin. E, mo ti bien anvi ou invit li enn zour, nou koz ar li la. Eseye, mo sipliye ou, eseye invit li, nou poz de... Nou pou sey efektivman rod li, parey kouma nou pe ankor rod Renganaden Padayachy, ki mo panse, Non, li pe kasiet, li. Non, me kanmem, Naren, li dwa enn explikasion a lapopilasion. Tou kom le Premie Minis osi, ki dwa enn explikasion a lapopilasion. Mo panse lansien Premie Minis plito ki dwa al enn explikasion a lapopilasion. Mo swet ou bonn sans, me mo anvi, nou apel sa bann ekonomis la, pa vinn koz ninport, pa vinn melanz tou zafer, pa vinn dir nou ki bizin fer. Zot pou kone ki arive, apel nou pou gete, zot pou per pou dir. Zot pa pou koze. Deza, nou kapav dir ki mazorite bann ekonomis ki nou invite sa semenn la, zot tou inn refiz vini, parski mo krwar zot realize ki isi pa pou gagn tapi rouz, ouswa pa pou gagn dir seki zot anvi dir, me nou ti lans lapel a plizier ekonomis sa semenn la, for probableman zis Kit Siong ki'nn reponn nou, nou pou esey pas so interview o kour de la semenn, apre nou ti sousi teknik ki nou gagn zordi. Naren, le mo de la fin, mo ti pou dir ou, what next, ki nou kapav atann de skandal MIC, Silver Bank, ou'nn dir ki la, ki kouma dir, paret ki tou pe retourn kouma avan, e osi o nivo de la sitiasion ekonomik, eski bann Morisien bizin gard lespwar, ouswa, Bon, MIC ek Silver Bank, nou fini, bann mo dir ou, so fini dir, lav lame sa, e Stalin, mwa, mo pe dir Premie Minis, e se letan de rektifie, hein, fer lanket pou kone ki'nn arive, e sa, e si kapav rekiper, dir sa bann dimoun ki gagn kas laba isi la, konsern MIC, retourn kas. Oubien investi dan bann zafer ki bizin. Ena enn minis economic planning la, mo pa kone ki li fer, apar so sak, apar tou fer zoli. Dir ki bizin fer. Dir ki bizin fer, ki zafer bizin pou lepei a long term, pou, premierman, sekirite alimanter. Konpran? Tou ena. Rezistans ena enn pake bon lide. Eski li pou koz sa? Mo panse ena, li ankor kapav la, hein? Ankor kapav la, si zot rektifie, pa krwar pou vinn kouyonn dimoun tou le semenn la. Selon ou, Naren, e nou trouv le gouvernman, nouvo gouvernman ki'nn pran plas, eski zot ti bizin vinn de lavan, plis ou mwin avek bann solision, ouswa la, mo trouv ki ena enn tandans ki pe vinn rakont dimoun bann zafer ki nou ti deza kone. Li pe vinn dir nou ki lakes vid. Ena depi 2021, efektivman. Me kouma ou pe dir, Naren, nou pankor tann reelman ki bann solision zot pe vinn propoze. Pena, okenn ekonomis pa pou donn nou solision. Mo pe dir, lans enn defi, hein? Apel tou sa bann ekonomis la, dir zot ki bizin fer la. Apel zot, nou ekoute. Zot pou dir ou, kouma Ali Mansour, bizin doub lexportasion. Normal, si nou export plis, li pou pli bon. Me bizin donn bann solision, kouma fer sa? Hein? Dir zot tou, ki swa ekonomis, ki swa bann minis, ki swa bann politisien, apele, ou gete. Si li bien malere, mo dir ou donk, ka rektifie pou sa bann zafer la, zot gagn letan. Hein? E dezieman, zot pa, Ramgoolam dir dan konferans de pres semenn, pa fek la, semenn davan. Li dir, ou kone, fer proze pou gagn komision. Mo bien apresie kan li dir sa. Mo espere li met sa an pratik. Lor la, mo ena lespwar lor li. Hein? Pli fer proze, pli gagn komision. Hein? Me mo espere li met an pratik, parski osi ti pe dir sa. Xavier osi ti pe dir sa, ou kone. Me apre, inn rant dan seka li osi. Me enn zafer ki nou kapav fer konfians, mo panse, a Navin Ramgoolam, se ki li pou lapersonn, konpare a lansien Premie Minis, li pou lapersonn le pli ransegne antan ki Premie Minis. E mo sir e sertin, kouma ou pe dir, li abitie vey so bann minis, bann seki abitie triangle, li fini konn zot, mem o nivo de bann kou paraetatik, kouma nou trouve la o nivo MIC. Ramgoolam, li, li ti ena enn lot metod, se ki, kan li nom enn direkter, enn CEO de enn kou paraetatik, li nom enn chairman ki enn latet for ankor. Nou finn trouv sa dan ka CEB, Patrick Assirvaden limem, kan li ti CEB, avek Chavan Debidin. Nou finn trouv osi o nivo de la MBC, nou finn trouv osi o nivo de la CWA, kot li touzour met de dimoun ki de latet for pou ki li ariv konn bann zafer ki pe pase. Mo espere la, dan sa manda la, li pou fer lamem soz, pou ki, koumsi nou trouv bann kou paraetatik, nou pa retrouv mem zafer e avek kouma lansien gouvernman. Sinon, nou pou bizin fer opozision. E se sa le gro problem, Naren. Enn dimoun ti pe dir mwa gramatin, eski lefe ki pa pou ena lopozision dan parlman e pa pou ena lopozision andeor, pa donn sa gouvernman la zordi, li pa danzere pou nou, pou lapopilasion, pou nou reviv, kapav pliye seki nou viv pandan sa dernie 5 an? Bien sûr, ou ena rezon. Tous les ingrédients sont là, là. Pou li ki vinn pir, mem an labsans d'une kobita, tous les ingrédients sont là pou li vinn pli pir la. Nou dwa fer atansion. E avek se kelke mo, mo pou dir zot mersi pou zot latansion. Nou remersie Naren pou so prezans azordi isi. E mo larezi fer mwa sign ki avan nou kite, nou pou esey petet pas linterview anrezistre de Kee Cheong Li Kong Wing. An tou ka, Naren, nou remersie ou boukou pou bann revelasion ankor enn fwa azordi. Nou pou retrouv ou petet merkredi prosin, kot Naren pou koz spesifikman lor SBM, bann SBM leaks, State Bank of Mauritius, kot ena gro, gro skandal, ankor enn fwa, ki pe esey, ena bann tantativ pou esey pou cover up ankor, me merkredi prosin, Naren promet nou ki nou pou ena enn full lemision lor SBM e osi lor tou bann skandal ki finn gagn dan SBM. Nou pou retrouv Naren merkredi prosin. Mersi ankor enn fwa. E mo pou demann larezi si nou kapav petet regagn linterview de Kee Cheong Li Kong Wing. Bonswar. Eski, alo, nou ena Kee Cheong Li Kong Wing, ansien depite du MMM, ansien responsab du dosie ekonomik du MMM, ansien prezidan de la SBM Holdings, osi ekonomis e obzervater politik. Mersi ou pe aksepte pou komant nou bann size zordi, Kee Cheong Li Kong Wing. Alor, mo pou poz enn premie kestion, enn premie lektir ki ou fer de sa sitiasion o nivo de la MIC, Silver Bank, BOM. Kouma ou trouv la sitiasion inpe ou, apre bann konferans de pres e la deklarasion du Premie Minis la semenn dernier? Bon, nou bizin get li dan trwa dimansion. Premie dimansion, se ki sa bann dilapidasion fon piblik, frod, defons lakes la, li pa date zordi sa. Ti ena li yer, nou pe trouv li zordi, e li kapav pe kontigne ankor demin. Donk sa, se enn done, e nou bizin kone ki manier pou aret sa. Deziem dimansion, nou bizin get le kote sekter piblik. Kot bann departman gouvernman, kot bann institision piblik, kot bann konpagni Leta pe fer gaspiyaz, pe fer bann frod, kot zot pe kokin o gran zour, seki nou pe dekouver zordi. Alor la, nou bizin aret nou pou dir koumsa, ki manier sa inn arive e ki bizin fer. Mo donn enn lexanp. Si enn voler rant dan ou lakaz, ou kone voler la, li pou rant dan lakaz, li rant dan ou lakaz, li kokin ou bizou, li kokin ou larzan, li kokin ou portab, li kokin ou senn televizion, li pran, li ale. Ki ou fer? Ou trouv voler. Premie zafer, ou rod li. Deziem zafer, ou fer manier ou regagn tou zafer ki li'nn kokin. E trwaziem zafer, ou donn li enn pinision, ou donn li enn koreksion pou li pa fer sa ankor. Alor, dan sekter piblik, se larzan piblik sa, se nou larzan, ou larzan. Donk, nou pa kapav les enn dimoun pran sa larzan la, kokin sa o gran zour, e nou pa fer nanye. Sa, trwaziem dimansion, me tousala, li arive osi dan sekter prive. E zordi, nou kone dan sekter prive, ena enn pake konpagni, zot kote an bours. E pa ve dir ki laba, napena sa bann zafer la pe traverse. Napena kokin, napena dilapidasion fon prive, napena gaspiyaz. Laba osi, ena gro kokin, e laba osi, nou bizin kone ki pe pase e ki pe fer pou aret kokin. Donk, nou trouv li an trwa dimansion, li pa zis enn zafer MIC, se pa Silver Bank, se pa ki ete, nou bizin get li dan dimansion pli larz. Ki nou pou fer, ki pe arive, e ki nou rol. E la, kan ou get le ka de MIC, ou finn dir li, sa dat pa de zordi, pa de yer osi. Nou finn trouve ki gouvernman ale vini, zot nom bann dimoun. Me azordi, kan nou get le fonksionnman, eski nou poz nou lakestion, a kwa ser sa bann board ki nome la e sa bann dimoun ki form parti de sa bann board la? Bon. Nou bizin konsantre, dizon, lor bann konpagni Leta. Right? Parski la mem kote ena bann pli gro skandal pou lemoman la. Alor, kan nou get enn konpagni Leta, kisannla ki vre propriyeter? Konpagni Leta la, so propriyeter se gouvernman. E gouvernman, se nou ki met li laba. Gouvernman, li se lepep ki met li laba e li reprezant lepep. Setadir, alafin, sa konpagni Leta la, li apartenir a sa lepep morisien la, parski se nou larzan ki pe mont sa konpagni la pou fer li roule. Donk, si ena enn konpagni kot lepep ki so vre master, be, li bizin roul sa konpagni la dan enn fason ki li dan lintere lepiblik. Alor, ki manier li roul konpagni la? Alor, nou ena de dimansion ankor. Normalman, le gouvernman, li pa kapav met so lame dan tou zafer, donk li pa kapav roul sa konpagni. Alor, li finn nom enn board, seki nou apel enn konsey dadministrasion. Sa board, li, li ena sipervizion e kontrol iltim. Dernie rekour, se board, li, li donn direksion, li pe veye ki pe pase, e li pe fer sir ki konpagni la pe roule dan enn fason profesionel, dan enn fason efikas. Se sa le rol di board. Mintnan, nou get ki manier board la nome e ki manier board la fonksione. Pou koumanse, board la, pwiske finalman se gouvernman ki kontrol sa konpagni la, board la, li nom mazoriterman bann zom di gouvernman, bann ofisie de Leta. E enn ofisie de Leta, li asiz dan enn board. Li redevab anver so minis. E boukou fwa, li transfer, li gagn promosion, li pe al fer lezot travay. Donk, pou enn wi, pou enn non, ou trouv li finn sorti dan board, enn lot pe pran. Donk, li pa enn zafer stab, li pa enn zafer profesionel, kot ou met bann dimoun, parski li ena le meyer konpetans pou sa board la. Non, se parski li reprezant so minister. E sak minister ki reprezante amenn so ofisie ladan. E sa bann ofisie la, zordi, li dan sekirite sosial, dime li dan lasante, apre dime li dan servis sivil, lelandime li dan infrastriktir. Alor, donk, pena enn stabilite, pena enn konesans, enn lexperyans aprofondi lor sa size ou sa operasion ki sa konpagni la pe fer. Donk, bon, sa ofisie ki mazoriterman la, ki reprezant gouvernman dan board, premierman, sa mem enn febles. Dezieman, sa kou la ki arive dan board, gouvernman, normalman, li nom bann dimoun, seki nou apel nomite politik. E mo pa bizin dir ou, dan komie board nou trouve, finn nom bann lider sosiokiltirel, finn nom bann koler lafis dan board. Me ki manier zot pou fer zot travay, sa bann dimoun la? Me trwazieman, ena enn lot zafer ki ankor pli serye ankor, seki nou apel bann direkter indepandan. Alor la, gouvernman, parski gouvernman ki kontrol sa konpagni la, gouvernman ki propriyeter sa konpagni la, gouvernman nom bann dimoun swadizan indepandan. Souvan defwa, bann dimoun tre kapab, tre experimante, tre profesionel. Me zot pe swazir sa kalite dimoun la ki pou al fer bann zafer dan board. Parski sa bann dimoun la napa gagn letan, telman zot okip dan zot prop travay. Kapav li pe asiz dan 25 board. Sa kalite dimoun la, zot met li akoz zot non, akoz diversite de zanr, akoz inklizion. Alor, zot met sipa madam, zot met sipa tel kominote, zot met sipa tel zafer. Donk sa, se pou fer zoli, parski sa bann dimoun la isi kone kan zot al dan board, zot pa kapav fer gran soz. Parski si dime li fer so rekalsitran dan board, li dir seki bizin dir, li koz seki bizin koze, sa, dan 2 minit 4, ou trouve inn fini revoke dan board. Seki nou trouve dan enn pake dan instans. Alor donk, nou gagn board ki souvan defwa, konpoze de bann dimoun ki pa neseserman bann dimoun ki konvenab pou sa travay la, e osi, zot gagn boukou fwa bann baton dan larou, ki mem si li anvi fer travay kouma bizin, board la, gagn bann baton dan larou, parski ena intervansion politik, ena bann interferans, kot zot fer sa board la vinn, kouma dir, enn zar de paravan pou gouvernman. Li la zis akoz bizin board. Alor, sa, se kote board. Me seki pli inportan, se le kote management. Donk, kote management, ou ena enn CEO, setadir enn direkter zeneral, avek enn management, enn senior management, enn lekip dirizant. Alor la osi ki arive, nominasion zame fer tre transparan e souvan fer pou kapav nom bann ti kopin e nou pa gagn the right person in the right job. Alor, ki arive donk, savedir ki sa boug ki'nn nome laba la, li ena enn devwar vizavi sa bann dimoun ki'nn nom li. E dezieman, kone li ena proteksion, li fer seki li kapav fer, e seki li anvi fer, e souvan defwa, zot ena bann azanda kase, ki zot fer bann kiksoz, ki zot board mem la pa kone, e mem si zot board kone, board la pena okenn pouvwar. Se sa ki arive dan enn pake kor paraetatik, enn bann konpagni Leta. Ata si boug la vreman li pe fane mem. Si direkter zeneral la vreman enn faner mem. Nou trouve ki ete direkter zeneral nou ena enn afwa. Me swa ariv enn lepok, gouvernman eksede e li avanse, me swa, souvan defwa ki arive, ou trouv sa boug la finn gagn promosion. Ou trouv boug la finn gagn lot, enn golden handshake, pe ale. Me, setadir, ou pena okenn lexanp pou done ki you mean business, ki gouvernman pe anvi ki sa konpagni la travay kouma bizin. Okontrer, li donn bann sign pou dimoun trouve ki, be wi, be, li gagn travay akoz entel, akoz tel rezon, be ki ou le li fer? Li pe fer bann azanda ki pa konpatib avek seki sa konpagni la so devwar pou fer. Parski konpagni la, li bizin, swa, mo pa kone mwa, dan ka kouma Air Mauritius, li bizin donn enn bon servis, profesionel, efikas, hein, pou servi lepei, me olie li fer sa, li pe fer bann politik, kot, anfin, ou mem ou tann enn pake kiksoz lor Air Mauritius, sa, mo bizin dir ou ki pase ladan. E sa kontigne, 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 pa kapav fer nanye. Donk, o nivo board, o nivo management, se bann move nominasion, se bann move swa, e souvan defwa, fer sa par expre, pou, kouma dir, zot fini sa konpagni la. Lexanp tipik, se Air Mauritius. Aster ou pou dir, oh, sa, me ki kapav fer alor? Me ki arive? Pena okenn gard-fou, pena okenn kiksoz ki ena an fonksion laba pou nou kapav anpes sa? Wi, kan ou dir nou pena okenn gard-fou, nou vinn lor accountability. Ou finn dir li oumem, se ki nou trouv sa metod la, li pratike depi lindepandans. Lane ale, lane vini, gouvernman vini, gouvernman ale, sakenn nom zot dimoun, ena bann frod ki nou dekouver apre ki gouvernman sanze, piblik, gouvernman perdi kas, me kouma ou'nn dir, dan sertin ka, ena bann seki gagn golden handshake, ouswa li gagn promosion. Kouma eski ou panse nou, kouma nou sanz sa, kouma nou arete avek sa bann zafer la, selon ou? Bon, mo pou donn ou bann solision ou sa bann mezir ki kapav pran. Me avan sa, nou analiz li dan so profonder. Parski nou bizin konn sa mekanism la, nou bizin get sa fonksionnman la bien, pou nou kapav kone ki nou bizin fer. Mo'nn dir ou board and management, ki manier zot deraye, zot fane. Pa toultan, me dan trwa kar ditan, li koumsa. Parski ena preferans politik, parski ena bann kiksoz a gagne, ki zot pa get lintere piblik. Mintnan, nou get lezot kiksoz ki kapav arive. Premie zafer, se bann odit extern. Bann oditer vini, toule bann ane, zot vinn fer enn lodit lor kont, zot gete ki'nn pase, kifer finn ena otan loan, kifer finn ena otan det, kifer finn ena otan reveni, zot get tou. An prinsip. Zis kokin. Oditer, hein? Zis seki kokin, alo. Sa mo pa kone. Me seki mo kapav dir ou, seki oditer extern la, li, li ena enn travay pou fer, li. E ladan, striktirelman mem, ena enn kiksoz ki klose. Parski sa oditer ki sipoze get, analiz sa bann sif, sa bann kont, sa bann travay ki fer par lakonpagni la. Li peye par lakonpagni. Dakor? Donk, li isi, so lame inpe atase. Parski li gagn so bouse manze ar lakonpagni, li bizin al vey ki manier travay pe fer dan lakonpagni. E deziem zafer, kan li fer so rapor, souvan defwa, li fer bann, seki nou apel bann disclaimers. Li dir, ou kone sa, mo baz mwa lor tel, tel zafer, tel, tel zafer, me seki mo trouve sa mem, hein. Donk, dimoun pa vinn blam mwa, pa vinn blam mwa kom external auditor, si pa finn trouv sa, pa finn trouv sa. Mo donn enn lexanp. Setadir, ou pe rod enn dimoun andeor, vinn dan ou lakaz, pou vinn gete, eski bannla inn bien fer travay, zot inn bien fer konstriksion, zot inn bien fer renovasion, zot inn bien netway partou, se pa zot pa'nn kokin nanye dan lakaz, ou pe fer enn dimoun sort lexteryer pou vinn get sa. Selman, boug sa ki sort lexteryer, li pe al rann so rapor. Li dir, ou kone, mwa, mo'nn fer mo travay kouma bizin mwa. Selman mo'nn baz mwa lor sa video ki ou'nn tire dan ou kamera la, ou'nn donn mwa pou analize. Letan mo get video, mo trouv tou korek, tou bon, pa finn ena kokin, pa finn ena dimoun pe dormi, pe manze dan lakaz, pa finn ena bann mal donn, pa finn ena travay mal fer. Parski ou video ki ou'nn donn mwa, mo'nn ziz mwa lor la. Se samem ki travay oditer fer. Li baz lor seki bann management donn li. Bon, sa enn aspe de la soz, me mo dir ou, travay oditer, li limite, dotan plis ki nou ena zis enn pwagne bann oditer internasional dan Moris, e donk, travay la limite. Aster, si ou dir mwa sa, bon, oditer extern, kapav pa pe kapav fer so travay, pou ninport ki rezon, me ena touzour bann posibilite fer enn lodit intern, fer enn lanket intern, fer enn inquiry intern. Ou met bann dimoun deor, ou dir li vinn gete ki'nn fer. Be sa isi parey, ki manier ou swazir sa bann dimoun la, e pey zot gro, gro lamone pou fer enn lanket. Trwa kar letan, lanket la inn fer pou fer cover up. Bann lanket la, enn lanket de konplezans, zot kouver kamarad ki bizin kouver, zot pa amenn okenn konklizion, zot dir, "Oh wi, patati patata," me finalman, ou pa kone ki bizin fer, ou pena okenn nanye evidans pou kapav pran aksion. Alor, vwala ki manier arive kan se enn lekip ki diriz sa konpagni la, li ena kontrol lor konpagni, li, personn pa kapav fer li nanye atraver odit extern, pa kapav fer li nanye o nivo odit e lanket intern. Donk, li fer seki li anvi. Mintnan, ou pou dir mwa, be, bizin ena enn limit. E wi, ena enn limit, parski fon piblik angaze ladan, pe kokin, pe dilapide. Alor, ki arive? Parlmanter kapav pran sa kestion la, amenn sa dan parlman. E dir, ala ki pe arive dan tel konpagni, ki pe pase, ki manier larzan piblik pe dilapide. Me lerla ki pou arive? Zot ena seki apel enn kloz de konfidansialite. Li dir, "Oh non, me sa enn zafer konfidansiel laba sa, mo pa gagn drwa dir dan parlman." Ouswa si ou al met an gouvernman dan parlman, ou dir li ena maldonn, ou pe donn prev ena maldonn, zot kapav order you out. Ou pa gagn drwa koze. Alor donk, dan parlman sa isi, souvan defwa li pa efikas. Aster ou dir mwa, ena Public Accounts Committee avek direkter lodit. Wi, direkter lodit, lane vini, lane ale, li dir ou mem zafer. Ena tel maldonn. Finn aste medikaman, 9 roupi, inn pey 90 roupi. Finn aste bann masinn ki napa pe fonksione. Finn garde pe pouri, ler pe manze. Tou le bann, ni direkter lodit dir ou sa. Me Public Accounts Committee, li fer konsta, li dir, wi, inn ariv sa, be Public Accounts Committee, gouvernman ki mazorite ladan. Be, ki li kapav fer li isi? Li fer enn rapor, apre, tou zafer roule normal. Rapor, zot pena okenn pouvwar pou fer gran soz. Exakteman. Alor, sa ve dir ki tou sa bann gard-fou ki ti ena, ki sipoze ena la, ki'nn met an plas la, nanye napa efikas, e napa kapav exers okenn kontrol lor enn institision, si gouvernman la for e si gouvernman la anvi fer so bann azanda ki li ena dan so lintere e pa dan lintere piblik. Aster ou dir mwa, bon, finalman, be ki arive? Be ki manier nou kapav fer? Be final, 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 ena touzour seki nou apel lepiblik. Avek so Asanble Zeneral, dan enn konpagni Leta, ena Asanble Zeneral, kouma dan enn konpagni ki kote dan labours, ena Lasanble Zeneral, kot aksioner kapav vini, vinn prezant so grief, vinn avek prev alapwi, vinn avek so bann kiksoz protestasion pou denons sertenn bann aksion ki finn anpes sa konpagni la roule efikasman e fer bann rezilta ki bizin. Me les mo dir ou enn zafer. Ou get enn kou, enn de konpagni piblik. Ou get Air Mauritius, par exanp. Ou trouve ki kalite fini sa Air Mauritius la. Dakor? Me ou kone kisannla ki aksioner ladan? Aksioner se Air India, enn konpagni Leta, de Lind ankor. Aksioner se British Airways, British, Langleter, so konpagni daviasion. Aksioner ladan. Ou pa kapav dir mwa British Airways pa enn konpagni solid, profesionel. So aksioner kisannla? Air France. Enn konpagni Air France, aksioner dan Air Mauritius. Sa trwa aksioner la, Air India, Air France, British Airways, ki zot inn fer pandan tou sa letan ki Air Mauritius pe koule la? Zot finn asize dan board? Get sinema? Zot inn get sinema, dan sinema, manz pistas. Alor, ki so responsabilite sa bann boug la? Zot dispoze perdi zot kas dan sa konpagni la. Nou get Mauritius Telecom. 40 poursan apartenir a France Telecom. Aster nou pe tande ki dan Mauritius Telecom, zot pe fer, sipa, zot pe aste ekipman ki pa bizin, zot pe fer, sipa, sniffing, zot pe al dan, sipa, kab soumarin, sipa ki zot pe fer, sipa zot pe al rod kwiv. Pa kone ki grimas ena dan Mauritius Telecom, nou tande, nou pa kone. Me ena enn France Telecom 40 poursan laba. Li enn aksioner laba. Me li pa lev nanye. Li pa soulev okenn pwin. Li pa fer okenn protestasion. Me ki kalite sa? A nivo internasional, sa bann pouritir la, partou. Se sa ki dezolan, e sa ki fer mwa tir sapo a bann boug kouma Raj Ramlagan, bann boug kouma Jack Bizlall, ki lane apre lane, o non de bann ti aksioner, ti aksioner, li vinn denonse dan bann Asanble Zeneral ki bann maldonn ena, ki bizin fer, ki kote inn fote, e kot ena bann koreksion kapav fer. Zot pe kriy dan ledezer mem, me zot pe fonse mem bann pov boug la. Donk, ena shareholders, minority shareholders, ena so rol a zwe. Me malerezman, dan lesistem, zot lavwa etoufe. Me ladan, li pli grav. Kot li vreman, pou mwa, li, pou servi enn mo, kouma dir, hein, degoutan, vreman, li revoltan. Ou kone ki ete? Se rol lapres dan Moris. Ou get sa lapres dan Moris la. Bann paser diber. Bann boug, bann konplis, bann ipokrit dernie degre. Mo pa per pou dir li, parski mwa mem mo'nn fer fas tou sa bann zafer la. Letan ou explik li enn zafer, li konpran alanver li. Li get li dan fason kominal, li get li dan fason kot li gagn so lintere, kot li kapav gagn piblisite, kot li ena enn lavantaz. Zame li etidie sa problem la dan so profonder pou trouv larasinn di mal. Lapres ena enn rol vreman, vreman bien malprop ki zot fer dan Moris. Malerezman, li koumsa, mo bizin dir li, parski mo pa mas bobo, parski bann sa ki lapres la. Mo pa dir ou tou lapres, me lagrann pres, ou mem ou okouran, ou mem ou kone ki rol zot zwe, e samem zordi, enn pake dimoun nepli lir lagazet, nepli aste lagazet. Finalman, nou ariv lor sosiete sivil. Dernie baraz, dernie ranpar, se sosiete sivil. Me sosiete sivil, savedir ou ek mwa. Se ou ek mwa, avek nou bann zanfan, avek nou bann fami, e ou trouv sosiete sivil, ena kit lafors ki pwa. Zis enn fwa tou le 5 an, Dan 10 segonn, li met enn lakrwa, se tou. Ki so rol? Pa'nn kapav fer nanye. Se poukwa, letan ou dir mwa, be kouma arive, ki fason ou trouv sa bann institision la pe pouri, pe gangrene, pe fini, hein? E sa kapav kontigne ankor, lane vini, lane ale. Me ki pe arive? Me vwala, so konsta, ala so X-ray, mo pe donn ou X-ray la, ou trouv tou sa bann frontier la. E o fon, se le gouvernman ki responsab. Parski gouvernman ki nou mete a la tet di pei, ki bizin diriz sa kouma bizin, sa gouvernman la, li manipil tou kitsoz, li mem nwayo tou kitsoz, li mem pouri tou institision, e tou gard-fou inn fini elimine. Donk, ou trouv bann institision la pe degringole e ki zordi ou pe pey lepo kase par miliar. Ou nek get sa rapor State of the Economy la, ou trouv sa kantite miliar. Zordi nou pa koz milion. Zordi. Koz miliar. Kouma ou trouv miliar? Miliar mem, miliar lor miliar. Prosennman, ou tann triliar. Pa'nn deza tann triliar, ou tann triliar. Mo dir ou enn lot dimansion ankor, sa pli grav ankor. Konpagni kapav pe fer fayit, konpagni pe mal zere, pe ale an deklin. Alor, oditer pa pe kapav fer nanye, pe fer lanket, pe fer cover-up. Dan parlman, ou pa kapav poz kestion. Direkter lodit pe fer tapaz, pa pe kapav fer nanye. Ou kone ki pli grav ankor? Aster, gouvernman kapav deside, dir koumsa, gete, pa pe kapav fer nanye la. Nou nom enn administrater. Nou fer enn administrater zer sa zafer la touzour, omwin li net e indepandan. Nou fer li zer li pou nou kone ki bizin fer, ki bizin restriktire, ki fason nou bizin opere. Administrater, li vini, li fou board deor, li fou management deor, li mem ki kontrol tou. Ou kone ki piyaz li fer? Ou kone kalite li tir lavi dan sa institision la? Nou pa kone, nou pena kontrol. Ou dir li donn rapor dan 6 mwa, li donn rapor dan 1 an, sipa dan 1 an edmi. Ou kone sa? Ki li'nn fer? Be, pena accountability, kouma dir ou mem. Ou met enn administrater, olie li amelior lesoz, li al fer sa vinn pli pir. Souvan defwa arive koumsa. Mo pa dir ou dan tou ka, me souvan defwa, laplipar di ka, se koumsa. Ou nom enn administrater, se kouma dir, ou pe nom enn pli gran bandi ankor pou kontrol sa bann voler ki finn pas lakes la. Alor, administrater. Aster letan administrater la trouve, kouma dir, pa kapav fer nanye, sipa zot dir, non, be to kone ki arive? Mo krwar pa kapav fer nanye. Nou bizin nom enn transaction advisor pou rod enn reprener. Parski nou bizin rod enn lot dimoun pran sa konpagni la, sipa nou privatiz li, nou fer enn lot dimoun repran sa konpagni la. Alor, nou nom enn transaction advisor, enn konseye pou kapav konsey le gouvernman dan ki fason nou kapav, kouma dir, sov lakas, nou vann sa avek enn kikenn, omwin nou rekiper inpe kas. Transaction advisor tap par milion, par miliar. E nanye pa pou dir. Tousel enn sel, hein? Administrater, transaction advisor, aster letan transaction advisor pa kapav fer nanye. Alor, gouvernman deside, dir, bizin likid sa konpagni la. Rod enn likidater. Nou rod enn likidater. E tousala mem fami sa, papa. So likidater, so oditer, so transaction advisor, so administrater, tousala enn sel, zot tir disan dan sa konpagni la. Zot fini sa pli vit. Alor, se sa ki problem la. Mo pa dir tou le ka, me dan bann gro ka ki nou trouve, nou trouv li dan rapor la. Rapor ki Premie Minis finn soumet dan parlman. Ou lir sa, ou gagn frison. Sa kantite kokin o gran zour la, me tou sa bann dimoun la, ki ti pe fer alor? Me zot pe fer tousala, pena pou rann kont nanye? Be ala, mintnan nou vinn lor lavre kestion. Kouma ou trouve? Ena enn pake bann ti mezir, bann ti kontrepwa kapav fer pou anpes, kouma dir, egzazere. Me malerezman, problem la, li striktirel. Problem la, li dan sa striktir, se enn sistem ki pouri. Se enn sistem ki striktirelman inn fose, ki li pa fonksione. Mo dir ou ki manier. Alor, konpagni la, kouma nou trouve, premierman, alatet mem, zot pa met bann dimoun serye, konpagni la fer fayit, konpagni la drenn larzan piblik, me se lafot de ki sa? Se pa lafot sa bann dimoun la totalman, se pa lafot bann nominasion la, se lafot sistem, sa lalwa la, se sistem elektoral ki met enn gouvernman la, ki met tou pouvwar dan lame enn premie minis, ki fer ki nominasion bizin kontrole par enn premie minis. Donk, si ou ena malsans enn magouyer, be, ou fini par met sa pei la an bankrout. Alor, sa sistem la ki mal fonksione, ena enn disfonksionnman dan le sistem. Lerla, nou bizin get bien ki manier nou bizin aret sa disfonksionnman la pou nou kapav etablir plis accountability, pou nou rann bann dimoun responsab so bann aksion. Parski lalwa pa ase, parski konstitision la mem ena enn ta febles. Parski sa bann institision la pa kapav fonksione. Alor, se pourkwa, lerla, nou bizin reget tou nou sistem, depi so konstitision, depi so lalwa lor konpagni, depi tou so bann business law, nou bizin get sa pou nou kapav etablir plizier kiksoz. Premie zafer, mwa, mo krwar, nou bizin ena freedom of information. Parski dimoun bizin ena akse informasion, dimoun bizin kone ki pe pase, bizin kapav dimande, fouye, gagn informasion. Pa net zis atann enn de whistleblower, la isi tro tar, letan tou inn fini galfate, lerla enn boug vini dir, "Wi, be, ou kone, ala ki ti arive." Be, li tro tar. Depi boner mem, bizin ena akse sa bann informasion la, fode kapav akse sa bann informasion la avek tout laliberte voulu. Right? Donk, bizin ena freedom of information. Deziem zafer, toultan nou tann, nou fer nom sesi, nom sela. Me kan nom sesi, nom sela, nou bizin enn zafer ki apel fit and proper. Nou ena sa. Me selman li pa exerse kouma bizin, parski touzour ena bann presion ki fer nou rann enn dimoun fit and proper. Me si ou get enn pake sa bann nominasion la, be enn pake pa fit and proper. Enn pake, si pa'nn fer frod, si pa'nn al prizon, si pa'nn, si pa ki zafer, Bondie kone ki zot inn arive. Me enn pake dimoun, sa bann dimoun la pa bizin dan fonksion ki li ete. E osi, kan ou ena bann konfli dintere, souvan defwa, ena bann konfli dintere, ou nom enn dimoun, li ena ta biznes ki li pe fer ladan, ou pe fer bann zafer ki kot so bann fami deza dan sa biznes la, enn ta konfli dintere, ki ou pa mal dan sa, ou fer sa expre, parski ou ena kiksoz a gagne ladan. Donk, ena bann lalwa tre, tre sever bizin fer, lor fit and proper, lor konfli dintere, e osi enn lalwa franse ki sa, e ki bien solid, se abus de biens sociaux. Abus de biens sociaux, sa ve dir ou pran kiksoz piblik, ou servi li pou lintere personel. Me sa, Sarkozy mem li gagn problem ar sa. Chirac li gagn problem ar sa. Soz li gagn problem ar sa. Fillon li gagn problem ar sa. Pran prizon. Se pa soz, grasie par prezidan ou sa, soz, enn ti lamann bolo-bolo, ouswa enn sa, enn ti sanksion pe badine. Sa boug la inn al dan prizon, François Fillon. Sarkozy, li lor soz, li lor, kouma apel sa? Lor enn sanksion sispansiv. Setadir, bann la pe vey li, sa ane, bann la pou ferm li an plas la. Ok? Abus de biens sociaux, li bien inportan met sa dan nou lalwa. Apre, nou bizin enn sistem blacklisting. Parski toultan nou gagn blacklist, nou pei, nou gagn problem blacklist, nou gagn problem, e nou rant dan lalis nwar. Me nou pa bizin lalis nwar pou nou mem. Nou dan lalis nwar a linternasional, me pou nou, nou pena lalis nwar. Nou bizin lalis nwar pou sa bann dimoun ki'nn fer maldonn, ki'nn mal zere, ki'nn fer bann kiksoz ki pa bizin fer. Nou bizin ena lalis nwar ki zame li pou kapav revinn enn direkter, zame li pou kapav vinn gagn fonksion kot li gagn larzan piblik dan so lame. Nou bizin enn lalis nwar kot nou montre le gran piblik ki ala sa bann dimoun ki finn fer boukou dega, e nou pou kapav remet sa bann dimoun la alatet de bann institision ou an sarz de sertenn bann operasion. E si ou get Moris, ou trouv mem dimoun pe retourne. Enn ale, lot vini, enn ale, lot vini. Zot fer karousel, zot pe retourne ankor la. Alor, donk, nou bizin fer bien atansion. E dernieman, nou bizin ena bann sistem kot nou enforce, setadir nou aplik sa lalwa la pli bien, e nou bizin donn mwayin, ke se swa lapolis, ke se swa, sipa, FCC, ke se swa ninport ki bann institision. Donn zot bann mwayin, donn zot bann formasion pou ki li kapav konpran kot sa bann fot la ete, kisannla responsab, rann zot accountable, e kouma mo dir ou, si ou enn voler inn rant dan ou lakaz, ou al deryer li, ou repran ou dibien, ou bat li, ou donn li enn koreksion, ou fer amenn sa lapolis, ou les li rant dan prizon, e ki fer? Si pou enn ti voler ki, sipa, inn kokin zafer dan ou lakour, sipa, inn kokin demang dan ou lakour, ou fer sa, me bann voler o gran semin, ki finn dilapid fon piblik o gran zour, be, ou donn li, dekorasion, dekorasion alafin lane, be, li pa korek. Donk, nou bizin bann lalwa bien, bien solid, bann lalwa ki nou aplik li avek tou le serye voulu, ki permet nou anpes sa bann problem la revini. Se pourkwa mo poz ou lakestion, mo dir, be, sa bann zafer la ti pase lontan, li pe pase zordi, be, dime, ou pa krwar li pou repase ankor? Ki nou pe fer pou nou anpes sa? E vwala, sa se bann sigzesion, propozision ki mo fer. Mo sir ena bann dimoun bien, bien kale, ki ena bann lezot sigzesion, se ou rol, ou, kom zournalis, pou al rod sa bann sigzesion la. Me ou koz enn zafer ki kanmem inportan, ki premie fwa mo tande, ki Chong Li Kong Wing, ou dir ki nou bizin kapav petet enn blacklist pou bann dimoun, bann nomine politik, ki for probableman interesan, me ou pou dakor avek mwa, pou nou gagn sa, nou bizin enn dimoun alatet di pei ki ena osi lavolonte politik, ki anvi sanz bann zafer. Wi, me nou pa kapav preziz nanye. Nou tann dir bizin fer riptir. Me nou bizin gete, nou bizin trouv sa riptir la. E riptir la, li bizin vini. Parski ki kantite nou kapav kontigne koumsa? Pei la inn fini la. Plik soz pou bizin peye la. Pou trouve 14em mwa la mem, kouma difisil pou gagn sa. E pena kas. Kisannla pou pey sa? Se nou ki pou al pey sa. Me nou pou kontigne peye, me nou bizin kas sa sistem la. Kouma mo dir, sistem la ki pa bon. Bizin enn riptir ar sa sistem la. Bizin fini ar sa sistem la. An tou ka, mersi boukou pou ou intervansion, Kit Chong Li Kong Wing. Nou rapel ki ou ti ansien prezidan di SBM Holdings e ou ti osi ansien depite, ansien prezidan, ansien responsab di dosie ekonomik di MMM, e nou remersie ou pou ou letan se swar. Mersi boukou, Kit Chong Li Kong Wing. Mersi. Vwala, kouma zot finn tann li, sete linterview an integralite de Kit Chong Li Kong Wing, ki ansien prezidan de SBM Holdings, me osi ansien depite di MMM, ansien responsab di dosie ekonomik di MMM, osi ekonomik, se obzervater politik. Li finn fer enn round-up lor, kouma li finn dir limem, li finn fer enn extre de kouma bann dimoun nome lor bann board e kel e lasitiasion o nivo di pei aktielman e ki bann mezir ki nou kapav adopte pou ki nou pa fer fas a sa bann sitiasion parey. Li finn koz bann konpagni dan lesekter piblik e osi bann konpagni dan lesekter prive. Naren, sorry, mo pe dir Nad, Naren Jasodanan, pou sa par ki ti avek nou, li finn koz lor de nouvo skandal o nivo de la MIC ki konsern bann konpagni, bann group di prive, notaman Omnicane e Medine Group, kot finn benefisie 2.5 miliar de roupi avek MIC. Nou espere ki pou ena lanket, parey kouma ena lanket lor Pulse Analytics. Me seki pli inportan, kouma ki Chong Li Kong Wing inn dir, nou bizin fer tre atansion avek sertenn lapres ki donn le tapi rouz a tou bann dimoun, mem si li pre, li kouver avek bann ka de koripsion, donn zot lokazion pou vinn rakont tou e ninport kwa dan lapres. E osi, nou bizin kanmem get, swiv de pre o nivo bann volonte politik. Parski, kouma nou finn dir li, gouvernman vini, gouvernman ale, nou trouv ki listwar se repet, dilapidasion de fon piblik kontigne, bann responsab, zot ale inpini, e se le peti pep ki touzour perdan dan sa zafer la. Alor, nou finn dir ki nou atann ki ena lanket lor tou sa bann zafer la. Nou atann ki pa ferm lizie ou tourn paz lor tou sa bann skandal la. Nou atann ki, efektivman, kouma Navin Ramgoolam ti promet diran lakanpagn, ena enn vre riptir avek tou le sistem. Parski si nou pa fer sa, nou pou retrouv nou dan mem sitiasion ki nou ti ete 5 an de sela, 10 an de sela, e nou pou retrouv nou avek enn lot nouvo gouvernman, kitfwa li pou revinn Pravind Jugnauth, me nou pou, ankor enn fwa, se ti lepep ki pou perdi so kas, dilapidasion fon piblik pou kontigne e bann responsab pou res touzour inpini. Lepep Moris pe demann sanzman, lepep Moris pe atann ki vremem ena enn riptir avek le sistem e nou espere sinserman ki sa gouvernman la, efektivman, pou vinn avek enn vre riptir di sistem, a koumanse par enn reform elektoral, kouma ki Chong Lin Kong inn dir li, e a koumanse petet pou revwar tou bann pouvwar ki ena dan lame Premie Minis e pou revwar mem nou konstitision, pou sanz bann lalwa, e pli inportan osi, pou ki fer lalwa vinn pli dir, pou ki bann koupab kapav peye, parski nou remarke ki dan Moris, kan ou kokin enn lexi dan lakour dimoun, ouswa nou al tir oriflam lor ronpwin ki pe bar vizibilite bann otomobilis, ou fer prizon, ou kapav dormi dan kaso pou 3, 4 zour, lapolis obzekte pou pa gagn kosion, e kan nou trouv dimoun ki pe kokin par miliar, nou dir bien par miliar, ki Chong Lin Kong Wing li, li dir ki dan lefitir kapav nou pou koumans tann triliar, nou espere ki se pa leka, me nou atann ki sa bann dimoun la et trete parey kouma sa ti sitwayin lambda la ki ena kokin de lexi dan lakour so vwazin e li pas lanwit an selil. Sur ce mo la, mo pou dir zot bonn fin de sware. Nou pou retrouv zot vandredi, petet avek enn interview de enn de bann minis di gouvernman ki nou pe tant pou avoir, pou koz inpe lor lasitiasion politik, me osi lor lasitiasion ekonomik, me osi lor bann plan di gouvernman, bann solision ki zot pe propoze fas a bann problem, bann defi ki nou ena. E apre dimans, efektivman, mo pou retrouv zot dan lemision Ou Koze, Nou Tande, parski ou lavwa konte, biensir, a me kote, pou ena Bhai Habib. Nou prezant ankor enn fwa nou exkiz par rapor a bann ti problem teknik ki nou gagne o kour de lemision e par rapor a bann ti problem de son ki nou touzour pe esey pe regle. Me ankor enn fwa, nou prezant nou exkiz par rapor a sa bann ti problem teknik la. Nou retrouv zot vandredi pou enn lot nouvel emision. Nou remersi zot ki, malgre sa bann ti problem teknik la ki nou pe gagne la, zot touzour la pou swiv nou e pou donn nou zot soutien. Sur ce, mo swet zot enn bonn fin de sware, bon apeti si vous passez à table, e nou retrouv zot vandredi. Mersi e au revoir.